weic zuqc nzauh. Ziouv aac, Ziouv, gengh kouv gau, tov dorh yie nzuonx. Ziouv aac, yie yiem naaiv oc, tov Ziouv dorh yie nzuonx daaih, bun Ziouv Tin-Hungh yiem yie nyei siang-ziangh maengc. Weic Ziouv Yesu gorngv, yie se mingh Zaangc Diex nyei jauv, cuotv liuz yie maiv maaih jauv mingh taux Zaangc Diex. Ziouv Yesu, Ziouv se jauv yaac mingh taux Zaangc Diex. Ziouv Yesu, benx zien leiz yaac dongh ziangh maengc. Ziouv aac, Ziouv se zien leiz, tov Ziouv nyei leiz yiem buangv, yiem buangv yie nyei hnyouv, yiem buangv yie nyei maengc. Aengx zipv Ziouv nyei nziaamv benx norm njang bun zuangx mienh mangc, benx norm njang tengx zuangx mienh buangh nzengc mingh sienx Ziouv. Ziouv Yesu, Ziouv se jauv yaac mingh taux Zaangc Diex. Ziouv Yesu, benx zien leiz yaac dongh ziangh maengc. Ziouv aac, tov Ziouv dorh yie yangh yiem gu'nguaaic sienx fim. Ziouv aac, tov dorh yie yangh yiem Ziouv nyei hnamv, bun yie maiv lamh hnamv, bun yie ganh duqv zaux zingh ginx. Ziouv Singx Lingh, tov Ziouv dorh yie yangh cing-nzengc jauv. Ziouv Yesu, Ziouv se jauv yangh mingh taux Zaangc Diex. Ziouv Yesu, benx zien leiz yaac dongh ziangh maengc. Ziouv aac, tov Ziouv dorh yie yangh yiem gu'nguaaic sienx fim. Ziouv aac, tov dorh yie yangh yiem Ziouv nyei hnamv, bun yie maiv lamh hnamv, bun yie ganh duqv zoux zingh ginx. Ziouv Singx Lingh, tov Ziouv dorh yie yangh cing-nzengc jauv. Yie yiem naaiv zuov Ziouv, tov Ziouv, Ziouv dorh yangh kuv jauv. Yie daux gaux tov Ziouv dorh jauv dorh yie nyei maengc. Zungv zungv yie mienh muoz yietc zungv haih longx hnyouv haih duqv nzuonx daaih buangh doic yie naaiv Iu-Mienh dienx taaih ih muonz daaih zuqc naaiv bangc. Ninh naaiv bun ndau wuov ziangh hoc laaix gorngv waac zipv deix fin-saeng mbuo yaac zipv deix mienh muoz aeqv. Yie fu fin-saeng, guv liemh fin-saeng, zanc fin fin-saeng a'hneiv nyei zipv oc. Buo dauh fin-saeng bieqc naaiv buangh doic naaiv Iu-Mienh dienx taaih oc. Buo dauh fin-saeng. Mienh muoz zungv dongh bieqc daaih jienv muangx sienx, laengz zingh. Laengz zingh, laengz zingh Tin-Hungh oc. Fih hnangv nyei oc, a'hneiv zorqv yie oc bun taux mienh muoz gorx-youz dorh muoz oc. Aengx zipv mbuo mienh muoz gorx-youz dorh muoz oc, aengx bieqc daaih buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih yiem naaiv leiz-baaix hmz lungh muonz zanc yiem naaiv bung oc, mv baac yiem Meiv-Guoqv bung se benx lungh ndorm zanc oc. Mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic oc, yiem naaiv buangh biaa dauh fin-saeng juangc jienv hoqc Ging-Sou oc. Liuz lengc jeiv nyei oc, ih muonz mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv 6 hlaax, tov zuiz oc, 10 hlaax saeng-6 oc, 2023 mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic aengx juangc jienv hoqc Ging-Sou oc. Hnangv naaiv mienh muoz, mbuo bieqc daaih a'hneiv nyei zipv mbuo liuz, mbuo bieqc daaih fih hnangv nyei oc, juangc jienv zatv fungx bun mbuo nyei yietc zungv oc, jiu-baang doic mienh muoz gorx-youz dorh muoz oc, weic bun mbuo duqv bieqc daaih juangc jienv hoqc Ging-Sou oc. Gauh kaeqv. Zingh nyei oc, tengx jienv chia sẻ oc, tengx jienv chia sẻ, tengx jienv fungx bun dieh dauh, bun haih duqv caux jienv mbuo muangx. Ih muonz nduov waac, aav dangh Zanc-Fin fin-saeng mbenc jienv daaih gorngv Ging-Sou bun mbuo lorqc laah. O, nor gengh oc, mbenc jienv a'hneiv. Hnangv naaiv mienh muoz, mbuo yiem naaiv norm ziangh hoc oc, mbuo bun Qangx fin-saeng gorngv deix wuic buangh nyei waac caux mbuo oc. Yie fuqv fin-saeng aac. Aa, nor baengh orn mienh muoz, mv gorngv hnyouv camv aqv oc, mv oix mienh muoz nyei ziangh hoc camv. A'hneiv duqv buatc, a'hneiv duqv buangh, a'hneiv duqv juangc jienv hoqc Ging-Sou oc. Laengz zingh oc, laengz zingh oc. Guv Lie fin-saeng aac, jiu tong deix caux mienh muoz oc. Fih hnangv nyei oc, a'hneiv duqv buangh oc. Laengz zingh dauh dauh duqv bieqc naaiv daaih buangh doic, tov Ziouv ceix fuqv oc. Laengz zingh oc, Guv Lie fin-saeng caux jienv Janx-Zei Deic-Bung oc, Zanc-Fin fin-saeng oc, gorngv deix waac buangh mienh muoz oc. Laengz zingh Tin-Hungh oc, a'hneiv ih muonz mbuo aengx duqv daaux nqaang nzuonx daaih buangh doic mbuo yiem mbuo Iu-Mienh dienx taaih. Laengz zingh mbuo mienh muoz caux jienv bieqc daaih muangx, tov Tin-Hungh ceix fuqv oc. Mienh muoz, zatv deix mba'nziu, zatv deix mbu'ndongx nyei, zatv deix biangh oc, fungx daaih bun benx hnyouv qaqv bun yietc zungv buo dauh fin-saeng, Ziouv Fuqv fin-saeng, Guv Lie fin-saeng caux jienv Zanc-Fin fin-saeng weic bieqc naaiv daaih caux jienv yie oc, Lai Jiem caux jienv Gauh Kaeqv oc, aengx duqv buangh mbuo mienh muoz gorx-youz dorh muoz oc, yiem jiex bung jiex loc nyei. Mienh muoz, a'hneiv zipv mbuo oc, mv gunv yiem naaiv Taiv deic nyei oc, Taiv deic nyei mienh muoz gorx-youz dorh muoz oc, caux jienv Laauv deic nyei oc, Laauv deic nyei fih hnangv nyei oc, yaac fih hnangv nyei caux jienv Janx-Zei Deic-Bung nyei mienh muoz gorx-youz dorh muoz yiem naaiv bung Asia mv bung oc, liuz aengx caux fih hnangv nyei oc, yiem wuov Meiv-Guoqv bung oc, yiem Faa^lang^setv fai Canada fai dongh mbuo duqv maaih qangx bieqc daaih, a'hneiv zipv mbuo yietc zungv oc, mienh muoz gorx-youz dorh muoz. Mv gunv maaih deix cuotv mingh zoux gong yiem ganh norm guoqv yaac fih hnangv nyei haih bieqc daaih mangc duqv oc. Hnangv naaiv nor a'hneiv oc, a'hneiv zipv mbuo yietc zungv duqv bieqc daaih oc, buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih oc, Gauh Kaeqv. Zingh nyei laah, laah, ih muonz meih nyei don aiv fai zueiz jienv buatc nduqc norm m'nqorngv hnangv nor. Daaih benx don aiv deix fai? Meih lorz don hlang deix zueiz jienv bun ninh m'nqorngv gauh hlang deix maah. Mienh buatc nor buatc ih hnoi naaic, ih hnoi naaic, aav laai naaic fungx zueiz jienv buatc nduqc norm m'nqorngv hnangv nor, buatc nduqc norm m'nqorngv dingc dingc nyei. Deix mienh nzauh haic, tengx gamh nyei kouv. Meih aengx zueiz gon deix nor, aengx zueiz gauh hlang deix naaic nor horpc, zinh ziangh horpc naaic. Laengz zingh oc, nzunc nor hlang loh, gorngv faaux guaax nor loh. Hnangv nor, hnangv nor oc, hnangv naaic zingh mienh muoz oc, duqv bieqc daaih buangh doic yiem naaiv. Hnangv nor norm ziangh hoc mienh muoz mbuo oc, lengc jeiv nyei jangx taux mbuo nyei mienh muoz maaih camv dauh nyei oc, mv longx fai oc, duqv jiu tong fienx bieqc daaih. Hnangv nor yiem naaiv norm ziangh hoc oc, mbuo oix tov guv liemh fin-saeng oc, jangx taux yaac daux gaux weic deix mbuo nyei mienh muoz. Lengc jeiv nyei dongh ih zanc ih muonz dongh mbuo duqv zipv fienx daaih se oc, da'yietv kang daux gaux weic naaiv oc, Lai Gueix dorc oc, yiem Amanda oc, dongh wuov ninh nyei zaux nyei cing-mborqc mun nyei jauv, lengc jeiv nyei gengh mun camv nyei hniev nyei nor. Hnangv naaiv nor tov mbuo daux gaux weic oc, daux gaux tov Tin-Hungh ganh tengx zorc yaac bun ndie-sai oc maaih za'eix maaih cong-mengh haih tengx dorc Lai Gueix zorc ninh nyei zaux oc, Gauh Kaeqv. Ndau wuov laah se gorngv taux ndau wuov Lai Muoc, yie heuc Lai Muoc nor, Lai Gueix Muoc nor, ninh za'gengh kouv nyei. Mv douc naaiv ninh za'gengh ninh nyei zaux naaic gengh ndau wuov suei zuqc ndau wuov hieqv nyei jauv oc. Weic zuqc ninh mbuo zorqv hieqv mingh, ninh nyei cing-mborqc naaic ndau wuov cing-mborqc daux wuov, maaih nyauv nyei sic nor ninh mbuo zorqv hieqv mingh borqv, daaih borqv jienv nor zinh naaic, zinh naaic norm hieqv naaic zinh naaic hnangv gorngv nyanc ninh, nyanc ninh orv nyei, ninh suei ninh deix hieqv, ninh deix hieqv zoux bun ninh zaux naaiv huv, cing-mborqc naaiv huv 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 jienv mingh naaiv, hnangv haaix nor zoux. Naaiv deix Laa^ndi^sai camv nzunc nyei oc, cin-sai gorngv hnangv nor, nziex zuqc gaatv zaux fai hnangv nor nor ninh haiz nzauh nyei. Liuz gauh bauv youz mv baac daaih nzauh nyei lorqc, ninh mbuo hmuangv doic daaih tengx jienv nzauh nyei. Liuz naaiv ndie-sai mv baac mv oix gaatv ninh zaux, weic zuqc hnangv nor ninh mbuo daav za'eix hnangv nor haih tengx duqv la'haaix, mv baac daav za'eix mv gaengh cuotv nor, tov daux gaux bun nduov wuov ndie-sai haih maaih za'eix fai, fai ninh nyei sin haih henv fai. Ih zanc ninh nyei sin naaiv ninh mbuo daaih bun jienv ndie nyanc donv jienv hnangv. Se gorngv maiv ndie nyanc donv nor, zaux za'gengh huv camv haic nor, za'gengh mun mun gorx, ninh za'gengh zanc-zanc hnangv nor mun mun nyei yiem jienv maiv norm qangx gorngv sienx deix kouv haic nor. Liuz naaiv mv daan mbuo ganh yiem naaiv dienx taaih daux gaux hnangv, mbuo oix laah oix tov ndau mbuo mienh muoz oc, yiem naaiv muangx dienx taaih nyei mienh oc, tengx jienv tov Tin-Hungh bun haih Tin-Hungh haih tengx ninh liouh zaux oc. Mbuo hiuv duqv gorngv zaux naaic mbuo yiem faix-faix nyei maaih taux ih zanc daaih ndongc naaiv. Liuz se gorngv ninh yietv zuqc maaih ziangh hoc zuqc hnangv nor mun hnangv nor cuotv sic zuqc gaatv zaux naaiv mv zeiz hungh hec, naaiv za'gengh hniev haic ih jauv. Ninh nor mbuo tov mbuo tengx jienv daux gaux weic dauh lai muoz oc, dongh Amanda, dongh ninh baaux nzung ndau wuov, mbuo hiuv duqv ninh baaux nzung nyei lorqc, Lai Gueix baaux nzung kuv muangx wuov dauh wuov. Mbuo zanc-zanc haiz ninh nzung nyei naaiv dienx taaih haiz nyei laah. Tov mbuo jangx taux yietc daux gaux. Hnangv naaiv aengx maaih dauh oc, lengc jeiv nyei orqc, naaiv dauh Cietv orqc, Cietv se Zai Wuonh fin-saeng yiem wuov Gunv Gorn orqc, daaih dorng jaa yiem naaiv Taiv deic liuz aeqv, ninh nyei gu'nguaaz faix orqc, ninh gu'nguaaz sieqv faix wuov dauh bueix ndie-sai biauv naaic, sin jorm bueix duqv camv hnoi deix aqv orqc, mv baac sin mv haih laangh. Hnangv naaiv nor tov daux gaux weic oc, naaiv orqc, Cietv nyei sieqv faix orqc, hnangv naaiv nor ih zanc bueix jienv ndie-sai biauv yiem ndau-mungv naaic, wuov hnoi heuc daaih mv baac mv hiuv duqv gorngv ih hnoi duqv cuotv nyei fai. Hnangv nor tov daux gaux weic oc, naaiv Cietv nyei sieqv faix orqc. Liuz aeqv, lengc jeiv nyei ndaangc mbuo aengx oix daux gaux weic nor, oix bun Yaac Fuqv fin-saeng duqv jiu tong diqv dien gorngv taux Kaalawei fin-saeng die nyei jauv-louc orqc, gorngv taux mbuo duqv haiz fienx fai, tov Yaac Fuqv fin-saeng jiu tong diqv dien fienx liuz mbuo yaac dangh bun Ga'liemh fin-saeng duqv daux gaux weic orqc, yietc zungv nyei dongh yinh nyei jauv oix mbenc nyei jauv orqc. Laengz zingh bun qangx. Saeng Die Kaalawei orqc, mbuo Iu-Mienh nyei Saeng Die duqv mingh caux Ziouv Tin-Hungh yiem, yaac yiem jiex daaih wuov norm leiz-baaix orqc, lungh maanz se baengh orn nyei, ndau wuov mv maaih hnyouv baengc se kungx bueix njormh liuz aeqv, duqv mingh ei jienv ninh ciouv orqc, ei jienv ninh ciouv oix mingh tin-dorngh, heuc mbuo mv dungx daux gaux bun ninh maaih maengc ndaauv, ninh gengh oix mingh caux Ziouv yiem gu'nguaaic tin-dorngh. Ninh gengh duqv hnangv naaic mi'aqv. Liuz aeqv, ninh gorngv heuc mbuo mv dungx gorngv heuc fungx sei, heuc mbuo gorngv houc ninh mingh tin-dorngh. Liuz aeqv, ninh mbuo mbenc daaih diuh leiz, ndau wuov houc ninh mingh tin-dorngh nyei hnoi, se wuov 20, naaiv ndau wuov 10 hlaax naaiv orqc, 20 nor ndau wuov, laengz zingh Tin-Hungh ninh gengh hnamv mbuo Iu-Mienh, ninh gengh ndau wuov heuc mienh camv, se gorngv haaix dauh maaih hnyouv daaih jangx taux ninh fongc horc nor, yietc zungv ninh se bun bieqc ndau wuov dongh hnyouv gorn caux mienh lunx mienh nyei gorn, yaac aengx bun tengx ndau wuov horqc saeng mingh doqc Ging-Sou nyei horqc saeng weic dorh Tin-Hungh nyei kuv fienx mingh mbuox mienh camv, bun jiu-baang hiaangx jienv mingh, bun mbuo Iu-Mienh jiu-baang hiaangx jienv mingh. Naaiv nor ndau wuov mbuox mienh camv gorngv taux fatv deix hnamv daaih, ninh mbuo mbenc gong nyei mienh, bun mbuo aengx hiuv gauh camv liuz aengx fungx fangx fungx fangx nangh naaiv haaix cuotv bun mbuo yietc zungv duqv buatc deix jienv. Gorngv deix bun mbuo mienh camv duqv hiuv. Ninh gorngv heuc mbuo mienh daaih nyei mienh zorng mienh liuz aeqv, ndau wuov mv dungx zorng jieqv, gorngv dorh qaux la'haaix mv dungx bun ninh maaih, benx a'hneiv nyei hnangv, a'hneiv orn-lorqc bun ninh mingh caux, ninh duqv mingh caux Tin-Hungh yiem. Mbuo daux gaux weic oc, daux gaux weic orqc, weic Kaalawei fin-saeng dieh nyei naaiv norm yinh oix bun Tin-Hungh nyei kuv fienx aengx jangv hiaangx jienv mingh weic Kaalawei fin-saeng dieh nyei maengc orqc. Hnangv nor juix norm ziangh hoc bun Ga'liemh fin-saeng tov daux gaux weic oc. Oc, laah za'gengh yie aengx tov tipv dauh, tipv dauh yie jangx taux dauh ndau wuov maaih dauh heuc Dorn Cietv nor, yiem wuov jiex Sapa, yiem jiex Sapa wuov lorqc. Ninh mbuo norm jiu-baang heuc hnyouv benx la'kuqv, mv baac yiem wuov Sapa norm dorngx wuov. Mv daaih Dorn Cietv naaiv ninh buangh zuqc ndau wuov sic, ndau wuov buangh zuqc hnangv gorngv kuonx hnyouv nyei jauv nor, aengx hiuv duqv dongh naaic kuonx hnyouv nyei sic cuotv daaih yiem ninh nyei maengc liuz naaiv aengx maaih hnangv daaih mienv, mienv fai bieqc mingh hoic jienv ninh. Naaiv ninh za'gengh kouv haic, ninh ganh mv haih zaangv ninh ganh la'haaix orqc, ninh ganh haih zaangv ninh ganh, ninh ganh gorngv waac yaac haiz mv nangc mengh baeqc la'haaix. Haaix jangx maaih dauh ga'naaiv gunv jienv ninh nor, kouv haic nor, heuc Dorn Cietv nor oc. Hnangv daaih maaih dauh baav mv baac buatc yie wuov Facebook nyei mv bei. Naaiv yie mbuo mingh taux wuov nyei za'gengh buatc ninh kouv nyei, daux gaux weic ninh. Ninh za'gengh qiemx zuqc Tin-Hungh nyei qaqv haic nor, tov daux gaux weic dauh Dorn Cietv yiem Sa'baac. Nor bun ziangh hoc gu'liemh fin-saeng oc. O, nyei mbuo daux gaux oc. O Ziouv Tin-Hungh aac, ih zanc yie mbuo aengx dorh naaiv deix mienh muoz daaih an jienv Ziouv nyei nza'hmien, tov Ziouv tengx ninh mbuo nyei baengc. Ziouv, naaiv maaih naaiv da'yietv dauh se naaiv Laaix Gueix Baav Henv Nyaanh naaiv, ninh yaac i zaux mun daaih lauh aqv. Liuz yietc kang zorc jiex kang hnamv jienv zorc longx jiex mingh mv baac mv zeiz hnangv nor, caux gunv zoux gunv nyauv. Ziouv aac, yie mbuo mv bieqc hnyouv zoux nyungc hnangv naaic, mv baac Ziouv ganh buatc nyei, Ziouv hiuv duqv nyei. Ziouv aac, Ziouv zanc-zanc maaih qaqv, Ziouv zanc-zanc maaih za'eix tengx ninh nyei. Yie mbuo oix tov Ziouv tengx jienv ninh. Naaiv benx Ziouv nyei za'eix, tov Ziouv tengx jienv ndie-sai maaih za'eix maaih jauv tengx ninh zorc duqv, yaac tov Ziouv ganh tengx jienv ninh nyei zaux nyei orv ninh nyei mbungv haiz mangc gaax, Ziouv aac, haih bun ninh, haih ninh sin haih zipv duqv naaic, naaic deix tengx zorc ninh zaux nyei ga'naaiv mbungv hlieqv lo haaix naaic fai? Nziex Ziouv ganh bun ndo wuov za'eix janx haih zoux duqv longc ganh nyungc mv zeiz hlieqv nyei ga'naaiv daaih tengx fai? Ziouv, tov Ziouv tengx ninh oc. Bun ninh zoux haih duqv longx daaih, yaac haih maaih qaqv nyei zoux gong, fu-sux Ziouv yiem ziex nyungc jauv, yiem nzung fai ganh nyungc fai, Ziouv aac, tov Ziouv tengx ninh. Yaac jiex mingh aengx tov Ziouv tengx jienv naaiv cietv nyei sieqv ninh yiem wuov Laauv deic wuov bung liuz, ninh daaih naaiv zorc Taiv deic zorc ninh nyei sieqv nyei baengc, Ziouv. Ninh sieqv yaac kouv nyei, baengc kouv nyei, baengc hniev nyei, tov Ziouv ganh tengx ninh oc. Tengx ninh mbuo haih duqv longx, tengx ninh gu'nguaaz haih duqv longx, Ziouv, mv lauh haih duqv nzuonx biauv, laengz zingh Ziouv nyei en. Jiex mingh jangx taux fin-saeng dieh, ninh benx yietc dauh maiv zeiz yie mbuo Iu-Mienh fingx, mv baac ninh hnamv gaux yie mbuo Iu-Mienh. Siev ninh nyei maengc, mv daan ninh nyei maengc, ninh nyei hmuangv doic nyei maengc weic dorh kuv fienx daaih bun yie mbuo Iu-Mienh. Ziouv aac, ninh caux yie mbuo Iu-Mienh yiem duqv 50 lengh hnyangx beiv liuz, ih zanc ninh yaac duqv ceuv, ninh duqv ceuv daaih lauh aqv, ninh oix nzuonx biauv. Gengh laengz zingh Ziouv tengx jienv ninh, dorh ninh nyei waac ninh duqv nzuonx biauv mingh aqv, duqv caux Ziouv yiem. Ziouv aac, yie mbuo tov Ziouv oc, orn dongh wuov ninh nyei hmuangv doic nyei hnyouv, ninh nyei sieqv fun maaih dauh heuc Tina yaac ndortv mi'aqv, yaac hnamv daaih ninh mbuo guaax hnyouv fih hnangv nyei. Ziouv aac, tov Ziouv ganh orn ninh mbuo nyei hnyouv. Hiuv duqv gorngv nqa'haav yie mbuo yietc zungv yaac duqv buangh yiem tin-dorngh guoqv. Ziouv aac, tengx jienv yie mbuo yietc zungv dongh hiuv duqv ninh wuov deix, tengx jienv yie mbuo maiv la'kuqv Ziouv nyei en, maiv la'kuqv Tin-Hungh nyei en, dongh Tin-Hungh bun meih nyei waac, meih nyei kuv fienx yangh ninh daaih ziex nyungc, yiem ziex nyungc jauv, ninh tengx yie mbuo haih hloqc yiem Tin-Hungh nyei mienh. Laengz zingh Ziouv oc. Tov Ziouv tengx ninh. Yaac jiex mingh aengx tov Ziouv tengx naaiv dauh cietv ninh ganh nyei baengc. Ninh butv baengc daaih yaac hnangv ga'maaih mienv nyauv jienv ninh nor. Ninh gorngv nyei waac yaac maaih deix maiv dingc maiv cien la'haaix. Ziouv, tov Ziouv ganh, yie mbuo dengv Ziouv Yesu nyei mbuox, benx mienv nyei jauv nor, yie mbuo zunc dengv Yesu nyei mbuox longc, zunc cuotv deix mienv bun ninh haih duqv longx daaih, bun ninh mbuo haih duqv buatc Ziouv nyei qaqv, buatc Ziouv nyei lingc yiem ninh nyei maengc cuotv daaih, bun mienh haih zieqv duqv Ziouv oc. Laengz zingh Ziouv nyei en. Jiex mingh yaac maaih camv dauh nyei gorngv nzengc, maaih deix benx ndo wuov ipv zeiv nyei baengc, maaih deix benx cancer la'haaix, maaih deix benx ganh nyungc baengc da'nyauv. Ziouv aac, tov Ziouv tengx dauh dauh oc. Yie mbuo ih zanc hnangv naaiv dorh ziec Ziouv aac, fungx bun Ziouv. Daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. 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 Laengz zingh oc, laengz zingh gu'nyuoz fin-saeng orqc, dorh jienv mbuo orqc, jangx taux naaiv deix mienh muoz, yietc daux gaux weic naaiv deix mienh muoz. Mienh muoz, mbuo mbenc ziangx fai? Mbenc ziangx nor mbuo aengx nzuonx daaih orqc, juangc jienv hoqc mbuo nyei Ging-Sou orqc. Yiem naaiv liepc wuonv nyei gorn-ndoqv mbuo zueih yietv zueih nyeic nyei hoqc jienv Ging-Sou daaih orqc. Ih muonz lengc jeiv nyei orqc, jiex daaih wuov mbuo duqv hoqc hiuv taux gorngv taux I^sakc nyei jauv liuz aeqv, ih muonz mbuo daaih juangc jienv hoqc taux orqc, aengx yietc kangv gorngv taux Esaau caux Yaakopv cuotv seix orqc. Nor mbuo juix naaiv norm ziangh hoc bun Janx fin-saeng oc, dorh mbuo juangc jienv hoqc ih muonz nyei Ging-Sou orqc. A'hneiv nyei zorqv njiec i dauh fin-saeng die caux Zanc Bei fin-saeng, Wuonh Ceng fin-saeng. Ih muonz yaac lengc jeiv bun yie maaih qangx mbuo yietc zungv mbuo mienh muoz-doic yiem naaiv juangc jienv hoqc Ging-Sou. Jiex daaih mbuo yaac duqv hoqc jienv yiem Tin Deic Douh daaih borqv jienv yietc kang jiex yietc kang gorngv taux mbuo nyei liepc wuonv nyei gorn-ndoqv. Liuz mbuo duqv hoqc bieqc taux Apc^laa^ham nyei jauv-louc. Mbuo hiuv taux gorngv Apc^laa^ham se yietc dauh naaic heuc mbuo nyei sienx fim nyei ong. Liuz mbuo mienh muoz-doic mbuo yietc zungv caux mbuo juangc jienv nor mbuo hoqc Ging-Sou mbuo yaac oix zuqc hnamv taux gorngv mbuo mv zeiz weic dorh Ging-Sou daaih benx hnangv gorngv gouv. Aengx mbuo oix zuqc hnamv taux gorngv Ging-Sou naaic maaih loz-ngaengc buv, mbuo yaac heuc siang-ngaengc buv, fai heuc loz-ngaengc waac, siang-ngaengc waac. Mbuo hnamv taux gorngv haaix nyungc naaic oix zuqc maaih jiez gorn, yaac maaih setv mueiz, haaix nyungc oix zuqc maaih siang yaac maaih loz. Se gorngv mbuo kungx gorngv siang hnangv mv baac mv maaih loz, mbuo yaac sienx gorngv naaic mv maaih gorn-ndoqv. Ninh mbuo yaac hnamv taux mbuo Iu-Mienh naaic, mbuo hnamv taux gorngv ganh fingx yaac fih hnangv, mbuo Iu-Mienh fih hnangv. Yietc doic jiex yietc doic naaic mbuo yaac maaih gorngv taux heuc douh zong nyei jauv. Douh zong nyei jauv naaic mbuo heuc yaac maaih banh buc yietc doic jiex yietc doic, fai mbuo yietc fingx yaac maaih yietc fingx. Mbuo nyei douh zong banh buc nyei jauv heuc maaih gorn-baengx borqv jienv yietc kang jiex yietc kang jiex daaih. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Ndaangc norm leiz-baaix mbuo duqv haiz yaac bun saeng die dorh mbuo hoqc taux Esaakc nyei jauv-louc. Ih muonz mbuo yaac daaux nqaang daaih mbuo aengx hoqc borqv jienv mingh hoqc gorngv taux Esaau caux Yaakopv cuotv seix nyei jauv-louc. Baac Ging-Sou yiem naaiv Tin Deic Douh 20 zaang 19 yiemc mingh taux 34 yiemc, 27 zaang da'yietv yiemc mingh taux 29 yiemc. Ging-Sou laaic ndaauv nyei, mv baac Ging-Sou ndaauv nyei, mbuo mv maaih qangx haih doqc duqv mv deix Ging-Sou liuz. Liuz yie zorqv mv deix Ging-Sou dorh daaih zaah mangc liuz, njapc qangx zorqv deix daaih bun mbuo juangc jienv gorngv deix taux liepc wuonv nyei gorn-ndoqv. Njapc qangx gorngv hnangv. Se gorngv mbuo zoqc yietv zoqc nyeic gorngv naaic gengh yaac maaih ndaauv nyei, maaih jaax mbuo mv gaux duqv ziangh hoc daaih mbuo gorngv. Yie yaac sienx gorngv naaiv liepc wuonv nyei gorn-ndoqv mbuo ndaangc jiex daaih sienx Ziouv daaih, yie jiex zei guoqv mbuo ndaangc jiex daaih sienx Ziouv daaih gengh lauh. Yaac mienh muoz dongh maaih deix zoux Tin-Hungh nyei gong fai maaih deix jiu-baang mienh ninh mbuo yaac duqv hoqc liepc wuonv nyei gorn-ndoqv, maaih deix duqv bun liemh fin-saeng die daaih naaiv jiex zei guoqv njaaux liuz gong-mienh, gong-mienh yaac dorh jienv liepc wuonv nyei gorn-ndoqv dorh nzuonx daaih njaaux bun jiu-baang. Yie sienx gorngv maaih deix yaac gengh bieqc hnyouv wuov liepc wuonv nyei gorn-ndoqv longx nyei. Yie naaic yie jangx zuqc yiem naaiv ndortv naaiv se jiu-baang yaac maaih ziex dauh wuov jiu-baang mienh gox ziex dauh jiu-baang mienh mbuo bieqc hnyouv wuov liepc wuonv nyei gorn-ndoqv longx nyei. Mv baac maaih deix naaic yie ganh zungv maiv ndongc ninh mbuo, yie ganh zungv mv hiuv. Maaih deix ninh mbuo corc gauh jangx duqv dongh deix jauv-louc. Ih muonz yie oix caux mbuo mienh muoz juangc jienv gorngv deix taux naaiv. Mbuo gorngv haic yiem Tin Deic Douh naaiv mbuo mangc daaih ninh nyei ging jauv-louc ndaauv nyei oc. Liuz mbuo borqv jienv mingh ih muonz naaic yie yaac zorqv daaih bun nqoi daaih benx wuov i ginc fai i kang mbuo juangc jienv hoqc. I ginc fai i kang mbuo juangc jienv hoqc yietc nyungc mbuo gorngv deix. Da'yietv ginc se yie oix caux mbuo juangc jienv gorngv deix taux Esaau caux Yaakopv cuotv seix nyei jauv-louc. Liuz mingh taux da'nyeic ginc naaiv gorngv taux Esaau ndortv sung gouv fuqv nyei gorn-baengx. Naaiv yie oix caux mbuo juangc jienv gorngv deix taux naaic hnangv. Ninh mbuo borqv jienv mingh taux mbuo mangc taux yiem 19 yiemc wuov Ging-Sou, 19 yiemc wuov gorngv taux Apc^laa^ham caux, Apc^laa^ham zoux Isakc nyei die. Liuz norm dorngx naaiv mbuo mangc taux dongh douh zong yie oix daaux nqaang aengx borqv deix mbuo hnamv taux gorngv Apc^laa^ham yaac yietc dauh gengh caux wuov Saalaa dorng jienv jaa. gengh heuc jienv yietc seix mienh naaiv 100 hnyangx nyei ziangh hoc, mv baac gengh longc ziangh hoc ndaauv nyei zuov Tin-Hungh nyei fuqv. Liuz Tin-Hungh cingx daaih duqv Tin-Hungh ceix fuqv bun ninh duqv dauh dorn cuotv mbuox hec I^sakc. Hnangv naaic mbuo buatc taux norm gorn-baengx liuz mbuo buatc taux Apc^laa^ham se zoux I^sakc nyei die. Liuz aqv, mbuo borqv mingh mbuo buatc I^sakc, I^sakc naaic mbuo, I^sakc se longc Le^mbe^kaa zoux auv. Le^mbe^kaa yaac yietc dauh, yietc dauh benx yietc dauh auv yaac maiv maaih, maiv maaih fu'jueiv fai mbuo heuc maiv maaih gu'nguaaz. Mbuo buatc taux norm dorngx naaiv yietc kang aqv. Yietc kang mv baac Apc^laa^ham yaac dorng jaa daaih yaac maiv maaih fu'jueiv, longc ziangh hoc ndaauv nyei zuov lauh, cingx daaih duqv Tin-Hungh ceix fuqv ninh cingx daaih duqv I^sakc. Liuz mv baac taux I^sakc yaac dorng jienv jaa daaih, dorng jienv jaa daaih lauh ndaauv nyei ziangh hoc, mbuo buatc taux I^sakc dorng jaa nyei ziangh hoc, norm ziangh hoc mbuo corc gorngv I^sakc dorng jaa longc Le^mbe^kaa corc duqv, I^sakc duqv 40 hnyangx aqv. Mv baac dorng jienv jaa nyei 40 hnyangx, dorng jienv jaa longc Le^mbe^kaa dorng jienv jaa nyei ziangh hoc daaih, mv baac Le^mbe^kaa corc maiv maaih fu'jueiv. Mv baac mbuo buatc I^sakc yaac buatc yietc dauh hnangv, yaac daux gaux, daux gaux jouh Tin-Hungh, daux gaux tov Tin-Hungh, liuz bun Le^mbe^kaa ninh nyei auv, ninh nyei auv Le^mbe^kaa cingx daaih maaih wuov gu'nguaaz daaih. Cingx daaih maaih gu'nguaaz daaih, maaih fu'jueiv daaih. Naaiv mbuo buatc dongh norm dorngx naaiv. Liuz Le^mbe^kaa cingx daaih maaih gu'nguaaz daaih, mv baac maaih gu'nguaaz nyei ziangh hoc mbuo buatc aqv, Tin-Hungh dau I^sakc nyei daux gaux waac, liuz yaac duqv Tin-Hungh ceix fuqv njiec bun wuov Le^mbe^kaa maaih gu'nguaaz. Maaih gu'nguaaz mv zeiz daan kungx maaih daanh gu'nguaaz hnangv, corc maaih sung gu'nguaaz. Mbuo buatc gorngv Tin-Hungh yaac buatc Apc^laa^ham nyei qiemx, I^sakc nyei die qiemx. Liuz daaux nqaang daaih mbuo buatc Tin-Hungh yaac buatc dongh wuov I^sakc nyei qiemx, I^sakc nyei daux gaux waac, duqv Tin-Hungh ceix fuqv bun Le^mbe^kaa maaih sung gu'nguaaz. Naaiv mbuo buatc dongh norm dorngx naaiv za'gengh peix fuc dongh wuov Apc^laa^ham nyei daux gaux waac yaac dongh wuov peix fuc dongh wuov I^sakc nyei daux gaux waac. Naaiv mbuo borqv mingh taux naaic, naaiv mbuo buatc gorngv taux duqv Tin-Hungh dau, duqv Tin-Hungh ceix fuqv njiec bun wuov Le^mbe^kaa. Naaiv mbuo mangc yiem wuov 22 wuov yiemc oc, gorngv taux yungz sung gu'nguaaz. Yungz sung gu'nguaaz nyei ziangh hoc, gorngv yungz jienv sung gu'nguaaz nyei ziangh hoc, oc, maaih jienv sung gu'nguaaz nyei ziangh hoc, Le^mbe^kaa gengh kouv gau oc. Weic zuqc Le^mbe^kaa gengh, hiuv duqv gorngv maaih sung gu'nguaaz za'gengh maaih duqv nqaengc, yaac gengh kouv. Liuz mv baac mbuo buatc hnangv nor kouv, daaux nqaang mbuo buatc Le^mbe^kaa daaux nqaang daux gaux fai naaic Ziouv, Ziouv dau Le^mbe^kaa gorngv maaih sung gu'nguaaz, eix leiz se maaih benx wuov i fingx mienh yiem Le^mbe^kaa nyei, yiem Le^mbe^kaa ga'sie mborqv jaax fai borngz jaax. Hnangv naaic mbuo buatc Le^mbe^kaa cingx daaih maaih sung gu'nguaaz kouv nyei ziangh hoc se dongh naaic. Mbuo yaac mv hiuv duqv gorngv ih jaax hnoi dongh mbuo buatc maaih, mbuo buatc dongh aqv, mbuo Iu-Mienh mbuo yaac buatc, haaix fingx mienh yaac buatc nyei, maaih deix maaih sung gu'nguaaz. Yaac mv hiuv duqv ninh mbuo ndongc haaix kouv. Mv hiuv duqv ninh mbuo yaac gengh maaih jienv ndongc haaix kouv, mbuo yaac mv duqv naaic jiex. Mv baac yie yaac sienx gorngv daaih maaih sung gu'nguaaz daaih kouv lorqc, maaih daanh gu'nguaaz daaih kouv nyei, mv baac maaih sung gu'nguaaz yie sienx daaih kouv nyei lorqc. Daaih dongh naaic, yietc nyungc dongh naaic. Aengx jiex daaih bun mbuo mangc taux dongh wuov Le^mbe^kaa oc, Le^mbe^kaa yungz naaiv deix i dauh dorn wuov zanc se mbuo buatc I^sakc duqv mbu'ziex, duqv 60 hnyangx aqv. Duqv 60 hnyangx aqv, yiem wuov 25 yiemc, yiem wuov 26 yiemc, wuov yiemc wuov Ging-Sou gorngv taux. Mbuo yaac hnamv taux dongh norm ziangh hoc mbuo buatc taux jiez gorn I^sakc dorng jienv jaa longc jienv Le^mbe^kaa, longc jienv Le^mbe^kaa nyei ziangh hoc, dongh norm ziangh hoc mbuo hnamv taux gorngv ninh dorng jienv jaa yaac ziangh hoc ndaauv deix nyei, lauh deix nyei, ninh cingx daaih haih yungz duqv mv deix wuov i dauh dorn, yungz duqv mv deix i muoz fu'jueiv nyei ziangh hoc wuov. Ninh jiex daaih bun mbuo mangc mingh taux da'hmz nyungc, da'hmz nyungc wuov mbuo buatc, mingh taux yietc kang da'hmz nyungc wuov mbuo buatc taux gorngv Esaau caux Yaakopv hlo daaih, mv deix i muoz-dorn ninh mbuo cuotv seix daaih hlo daaih. Ninh bun mbuo mangc yiem wuov 27 wuov yiemc, ninh gorngv taux naaiv deix i dauh dorn hlo daaih. Esaau zoux dauh buonv orv henv haic nyei mienh. Haaix zanc yaac mingh gemh buonv orv. Haaix zanc yaac mingh gemh buonv orv hnangv. Yaakopv aeqv, waac zoqc hnyouv ndo nyei mienh, ninh oix yiem biauv gauh camv. Naaiv mbuo mangc dongh naaic. Se gorngv mbuo hnamv taux gorngv yietc dauh naaic dongh wuov mbuo buatc taux gorngv yie yaac yietc dauh naaic dongh mv zeiz buonv orv nyei mienh, mv zeiz haih muoqv congx buonv orv nyei mienh, mv baac hiuv duqv gorngv mbuo yienx maaih deix haiz mbuo mienh muoz-doic gorngv wuov dongh wuov buonv congx fai congx nyei, yienx mingh gemh nyei, mv hiuv duqv naaic dongh gorngv taux mingh gemh buonv orv naaic daaih haih hiuv duqv deix jauv nyei lorqc. Daaih saeng-die, Yaac-Fuqv saeng-die, Gu'liemh saeng-die mbuo yiem Meiv Guoqv deic-bung naaic jienv mingh wuov, maaih gemh buonv orv, buonv yaih, buonv jiepv, buonv hieh dungz naaic hnamv daaih yienx fai mv yienx yie mv hiuv. Yie weic zinh ndaangc cuotv seix daaih yaac mv maaih gemh yaac mv haih muoqv congx, mv baac mv haih buonv. Nyungc zeiv mbuo hnamv taux gorngv daaih Esaau naaic yietc dauh se gorngv naaic jiez gorn ninh muoqv congx fai ndaam congx bieqc gemh buonv duqv orv laaix daaih ninh daaih yienx, yienx congx yaac yienx oix duqv orv, longc zaangc nyei orv kuv. Dongh naaic aqv, haaix zanc yaac jangx jienv, jangx jienv, jangx jienv daaih mingh gemh hnangv. Mv baac mbuo buatc aqv, Yaakopv yietc dauh se Ging-Sou gorngv Yaakopv yietc dauh aqv, waac zoqc hnyouv ndo nyei mienh. Haaix zanc yaac caux ninh nyei maa diex maac yiem biauv, yiem biauv gauh camv. Mv baac mbuo hnamv taux gorngv yiem biauv gauh camv nyei eix leiz se mbuo yaac sienx. Mbuo sienx gorngv yiem biauv gauh camv nyei eix leiz yaac duqv caux diex maac jiu tong gauh camv. Hnangv mbuo naaic, mbuo yaac ih zanc mbuo nyei leiz-fingx yaac mbuo yaac mv hiuv duqv hnangv wuov zanc dongh wuov Apc^laa^ham fai E^sakc mbuo nyei wuov leiz-fingx, biauv zong leiz-fingx nyei jauv mbuo yaac mv hiuv duqv ninh mbuo nyei leiz-fingx hnangv mbuo nyei fai. Se gorngv mbuo hnangv taux mbuo nyei leiz-fingx gorngv, se gorngv haaix dauh sieqv fai haaix dauh dorn naaic yiem biauv gauh camv naaic daaih yietc nzengc naaic tengx maa gorngv waac gauh camv oc. Tengx maa laaix, tengx maa gorngv waac gauh camv, jiu tong gauh camv, heuc maa gauh camv. Naaiv nyungc zeiv yie ganh naaic, yie ganh biauv nyuoz naaic, yie nyei fu'jueiv naaic hnangv ih zanc dorn-laai naaic, haaix zanc daaih heuc maa, maa naaiv, mv nangc heuc die. Haaix zanc se heuc maa naaiv. Hnangv naaic mbuo buatc daaih gorngv Yaakopv laaic daaih hnangv daaih ninh maaih haaix nyungc naaic ninh daaih benx nitv maa gauh camv fai ei mbuo gouv jienv gorngv nor lorqc. Ging-Sou mv gorngv daaih naaic mbuo gouv jienv gorngv hnangv lorqc. Mv baac mbuo buatc daaih hnangv daaih gorngv Esaau laaic haaix zanc daaih yienx congx, ih hnoi ndaam congx bieqc mingh gemh buonv duqv orv. Mv baac caux maaih nzunc mbuo hiuv duqv gorngv nzuonx daaih longx caux orv ndui-ndui fai biauv orv ndui-ndui mv baac aengx mingh aqv. Hnamv daaih mv nangc duqv qangx yiem biauv nyungc aqv. Hnoi mbuo gouv jienv gorngv lorqc, hnamv daaih hnoi daaih haaix zanc yaac oix mingh gemh, haaix zanc yaac oix mingh buonv orv. Mv nangc duqv caux diex maac jiu tong, mbuo hnamv daaih dongh norm eix leiz. Mv baac mbuo se gorngv m'jangc dorn caux m'sieqv dorn naaic mbuo yietc nzengc naaic, hiuv duqv ganh dauh laaic yie laaic yie gauh ngorc gemh orv. Gemh orv laaic mbuo eix leiz gorngv mv nangc maaih baengc yaac mv maaih ndie, nyanc naaic gauh kuv. Se gorngv yie, gorngv ei nyei eix leiz laaic yie hnangv deix ih zanc nyei lorqc. Ih zanc laaic hnamv daaih duqv dorn nyei orv nyanc gauh kuv lorqc, daaih gauh hnamv deix dorn. Se hnangv naaic. Liuz mbuo, liuz bun mbuo mangc mingh oc, mangc mingh aqv. Mangc mingh taux yietc kang dongh wuov yiem 29 yiemc mingh taux 33 yiemc. 29 yiemc taux 33 yiemc ninh mbuo buatc taux maaih hnoi oc, maaih hnoi Yaakopv wuonh jienv dopc siqv, Esaau mingh gemh, mingh gemh, nzuonx daaih hnyouv sie, hnyouv sie eix leiz gorngv hnyouv sie haih daic aqv, eix leiz mbuo gorngv oc, hnyouv sie haih daic aqv. Mv baac mingh gemh buonv jienv orv mv baac duqv gorngv eix leiz se mbuo buatc fangx hnangv lorqc, mbuo yaac mv hiuv duqv gorngv mbuo hnamv daaih ninh mingh gemh ninh daaih buonv duqv orv nyiex jienv orv jaaix mbungv mbongv nzuonx. Daaih nyiex jienv orv daaih maaih deix laaic, maaih deix mingh gau gemh hnaangx, beu hnaangx mingh yaac hnaangx yaac liuz, dorh wuom mingh wuom yaac liuz. Hnamv daaih nyiex jienv orv nzuonx taux ndaamv-jauv duqv nzuonx ga'naaiv nangc taux biauv, mv baac se gorngv buangh jienv youz wuonh jienv dopc siqv laaic, mv baac wuonh jienv hnaangx fai wuonh jienv dopc laaic mbuo hnamv daaih gengh ngorc haih daic, daaih dongh maaih nor eix leiz lorqc, ngorc haih daic. Yie hnamv daaih yie jangx zuqc doix hnoi mingh taux wuov Meiv Guoqv naaic, mingh taux wuov Richmond jiu-baang, fu'jien fin-saeng die hnamv yie, hnamv yie benx ninh nyei dorn aac. Yie aav laanh nzueic jiex zei guv mv baac mingh gemh buonv hieh dungz daaih mingh caux jienv naaic jiu-baang nyei mienh gox dauh gorx mingh gan jienv mingh, i buo hnoi cingx daaih buonv duqv yietc bungx. Hietv dungh ndoqc buonv gaax yaac mv duqv. Liuz aengx buonv gaax da'nyeic dauh mv duqv, da'faam dauh cingx daaih duqv daaih. Buatc wuov fu'jien fin-saeng die bungx wuov faang nangh daaih bun yie mangc gengh zorqv hieh dungz nyiex jienv, nyiex jienv mbong-mbong nyei nzuonx hiuv duqv gorngv gengh kouv gorngv mv fungc aqv, mingh wuov gemh oc. Buonv orv yiem jiex zorng zunc njang ndiev ndoqv nyiex jienv faaux daaih mv zeiz hungh haic lorqc. Eix leiz se gorngv taux, gorngv buatc zuqc hnyouv sie daaih hnyouv sie daic liuz nor, hnangv naaic mbuo hnamv taux dongh norm dorngx leiz mbuo buatc gorngv tov youz bun aax fai bun mienv dopc sikv nyanc. Baac youz gorngv, ninh youz maaih haaix nyungc eix leiz dauh? Ninh youz zungv hiuv duqv gorngv zoux gorx laaic gengh maaih jaax-zinh, maaih jaax-zinh hnangv haic. Zoux gorx laaic, zoux dorn-hlo zoux gorx laaic, norm mbuox laaic gengh maaih jaax-zinh hnangv haic, maaih eix leiz longx haic. Gorngv oix nyanc dopc sikv la'muoz oix zuqc maaic muoz dorn la'gauv nyei, maaic muoz dorn-hlo nyei leiz bun yie, fai houv maaic bun yie ndaangc, yie cingx daaih haih bun meih nyanc. Daaih nor ziouc, weic daaih gorngv zoux gorx daaih mbuo hnyouv sie daaih nyiex jienv orv daaih hnyouv sie daaih maiv gunv aqv lorqc. Maaih dorn-hlo laaic gorngv wuov sung gouv, sung gouv fuqv, sung gouv leiz maiv gunv aqv, da'faanh duqv nyanc hnangv. Maaih haaix nyungc eix leiz se gorngv da'bun, bun se bun aqv lorqc, da'faanh bun yie nyanc hnangv lorqc, eix leiz hnangv mbuo hnamv daaih laaih. Mbuo hnamv daaih nor eix leiz mbuo gouv jienv mbuo, gouv jienv mbuo gorngv taux ninh mbuo nyei eix leiz. Baac mbuo hnamv taux laaic dongh mbuo buatc taux gorngv Esaau aqv, laaix nduqc yienv dopc sikv hnangv, ndortv ninh dorn-hlo sung gouv, sung gouv nyei leiz. Ndortv ninh dorn-hlo sung gouv nyei leiz, mbuo hnamv taux gorngv dorn-hlo mv joux waac eix leiz laaic mbuo nyei duqv yiem ganh norm deic-bung. Ih zanc yie Việt Nam deic-bung naaic, yie hlo daaih liuz yie haiz wuov mienh gox fai gox baan naaic yie yaac hlo daaih yaac yie nyei ong yaac, yie yaac mv duqv buatc mueic nyei ong mi'aqv. Mv baac eix leiz se maaih deix baeqc ong, maaih deix youh ong, ninh mbuo maaih deix ninh mbuo se njaaux deix mbuo gu'nguaaz-fun gorngv, mbuo zoux dorn-hlo laaic mbuo gengh duqv siouc, duqv siouc jaax-dingh camv nyei nyungc waac. Duqv siouc hec benx sung gouv fuqv, hec duqv siouc haaix nyungc? Hnangv gorngv haaix nzong ndeic, haaix nzong ndeic gauh longx naaic daaih dorn-hlo, dorn-hlo, dorn-hlo nyei. Haaix liuz lingh gauh hlo, dorn-hlo nyei. Liuz aqv, se gorngv paaiv jaax-dingh njiec naaiv nor, liuz daaih benx duqv sung gouv. Mv baac mbuo yaac sienx dongh norm ziangh hoc naaic dongh wuov Yiutai Mienh nyei leiz naaic ninh mbuo yaac daaih hnangv naaic. Ninh mbuo yaac daaih hnangv naaic, mbuo bungx gorngv daaih Esaau caux Yaakopv cuotv seix daaih mv baac Esaau daaih duqv gorngv dorn-hlo sung gouv leiz naaic daaih yie mbuo, mbuo daaih hnamv naaic, mv baac ninh mbuo Ging-Sou ninh yaac mv fiev duqv nzoih fiev duqv muonc, mv baac ei ninh mbuo gouv nyei gorngv naaic daaih hnangv naaic, ei Yiutai Mienh ninh mbuo nyei leiz daaih hnangv nor. Dorn-hlo laaix duqv sung gouv, sung gouv jaax-dingh, duqv sung gouv, sung gouv leiz se hnangv nor, ei yie bungx hnangv naaic. Liuz aqv, ninh hnamv taux gorngv ninh hnyouv sie daaih mv baac mv jangx taux gorngv ninh maaih norm laaix dorn-hlo nyei wuov sung gouv leiz ndongc naaic longx, ndongc naaic nor duqv fuqv. Mv baac hnyouv sie daaih mv gunv aqv oc. Mv baac tiuv nduqc mienv dopc siqv se tiuv dangh aqv. Tiuv dangh fanh duqv nyanc aqv, duqv nyanc njoux maengc ndaangc, eix leiz gorngv duqv nyanc njoux maengc nyungc baac. Yie sienx gorngv maaih mienh yaac hnyouv sie jiex, yie ganh yaac hnyouv sie jiex, yie yaac hiuv nyei. Hnyouv sie jiex za'gengh mau, mau yaac mau, hanh namx nyei hanh namx cuotv, mingh gengh mingh mv duqv. Zueiz haaix zueiz haaix yaac zueiz mv wuonv, souv yangh yaac yangh mv duqv, yie duqv ngorc jiex hnangv naaic. Yie sienx hnangv naaic nyei. Liuz yaac wuov zanc bieqc naaiv deic-bung daaih, yie mbuo i hmuangv bieqc naaiv deic-bung daaih, yie jangx zuqc maaih dauh gorx mingh gemh buonv orv. Liuz mingh gau za'laaic dorngc jauv liuz ninh hnaangx liuz mingh nzuonx taux ndaamv-jauv daaih ninh gorngv, yie mbuo buangh hmuangv doic mingh ndeic buangh zuqc ninh gorngv, o, ninh mingh gau gemh buonv orv dorngc jauv, i hnoi i muonz mv baac hnaangx liuz mingh ngorc gau oix daic liuz aqv. Taux ndaamv-jauv ninh, yie mbuo liemh zeih maeqv mbuo nyei la'an hnaangx bun ninh nyanc. Buatc ninh gengh zueiz njiec jauv-hlen mingh gengh kouv gau, hanc nyei hanc cuotv mbiuv-mbiuv. Maeqv hnaangx bun ninh nyanc liuz, nyanc liuz ninh gengh buatc aav dangh yaac buatc liemh zeih buatc hmien njang nzengc, m'zing yaac buatc njang tov nzengc. Ziouc nzuonx duqv, mbuo buatc gorngv Esaau nyei eix leiz laaix daaih hnangv naaic lorqc. Mbuo buatc yietc kang liuz mbuo buatc naaiv, liuz aengx mbuo buatc taux dongh yiem wuov 34 wuov yiemc, 34 wuov yiemc, 25 zaang 34 wuov yiemc ninh gorngv, Yaakopv ziouc zorqv deix njuov caux dopc siqv, caux dopc bun Esaau nyanc. Nyanc liuz, hopv liuz, Esaau ziouc jiez sin mingh mi'aqv. Maiv korv-fiqv ninh zoux dorn-hlo sung gouv, sung gouv nyei leiz. Maiv korv-fiqv ninh zoux sung gouv nyei leiz, ninh zungv mv korv-fiqv aqv. Weic laaix daaih sie daaih ngorc daaih nor, zuotc daaih mbuo mv gunv oc. Dongh mbuo buatc taux mv kang Ging-Sou yie mv duqv fiqv aqv naaiv. Yie maaih naaiv. Jiex daaih dongh mv kang gorngv taux gorngv ninh ndortv wuov sung gouv nyei leiz, eix leiz se ndortv sung jaa-dingh nyungc zeiv naaiv. Yie hnamv taux gorngv ih zanc mbuo nyei jiex-zei guoqv yie haiz gorngv oc, haaix dauh zoux dorn-hlo wuov dauh, liuz oix zuqc hnangv nor, oix zuqc bouh diex maac nyei m'nqorngv. Aengx loz-hnoi mbuo mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc wuov dauh oix zuqc bouh diex maac nyei m'nqorngv. Liuz oix zuqc ndongx bouh diex maac nyei m'nqorngv. Mv daan bouh hnangv, mv baac yie zungv buatc jiex maaih deix gorngv zoux dorn-hlo laic mingh aqv, ndaam wuov benx-ndoqv oc, diex maac nyei yiem wuov guinh nzoih oc, dapv bieqc guinh nzoih liuz dorh mingh fungx mingh, fungx zong fungx mingh zouv-gemh wuov, njiec ga'ndiev benx-ndoqv mingh ndaam jienv ga'ndiev wuov, m'nqorngv yiem wuov hingx naaic mingh ndaam jienv m'nqorngv hingx mingh, bouh jienv mingh, bouh jienv mingh taux zouv-gemh, ndongx jienv mingh taux zouv-gemh. Liuz jiex daaih nqa'haav hingv deix m'deix leiz se mv buatc mi'aqv, mv baac yie corc hlo daaih nqa'haav hingv daaih hiuv sic daaih yie corc buatc m'deix leiz corc aengx buatc lauh, aengx buatc lauh nyei, maaih lauh nyei. Dongh naaic, mbuo gorngv taux gorngv mbuo Iu-Mienh nyei douh zong nyei jauv gorngv taux dorn-hlo duqv siouc fuqv, siouc fuqv nyei jauv naaiv jiex gorngv wuov, haaix nzong ndau longx, duqv dorn-hlo duqv, haaix nzong haaix liouh lingh hlo nzueic, dorn-hlo duqv. Eix leiz se benx sung gouv nyei leiz laaix. Hnamv daaih Esaau sung gouv nyei leiz dongh naaic aqv. Mv baac ninh aengx mv daan duqv m'deix sung jaa-dingh oc, aengx maaih, aengx buatc aengx ndortv kang oc, ndortv kang aengx gauh hlo. Ninh ndortv kang aengx gauh hlo, dongh wuov fuqv, dongh wuov Tin-Hungh nyei fuqv gauh hlo. Ninh mbuo mangc jienv mingh, da'nyeic wuov ninh ndortv kang gauh hlo. Liuz Esaau ndortv sung gouv fuqv, fai ndortv sung gouv fuqv nyei gorn-baengx. Aengx mbuo mangc yiem 27 zaang da'1 yiemc mingh taux 29 yiemc. Ninh mbuo buatc jiez gorn dongh yiem wuov ga'ndiev da'1 yiemc mingh taux da'4 yiemc. Ging-Sou gorngv, Esaau gox haic aqv. Ndaangc ninh guei seix fai ndaangc ninh daic, ninh oix buang waac bun ninh nyei dorn-hlo. Nqa'haav benx nqa'haav laai wuov nzunc, ninh oix buang waac bun ninh nqa'haav laai wuov nzunc. Buang waac bun nqa'haav laai wuov nzunc naaic bun cing gorngv naaic daaih benx setv mueiz wuov nzunc aqv. Benx hnangv gorngv mbuo zinh ndaangc mbuo Iu-Mienh naaic maaih deix laaic dongh wuov heuc paaiv jaa-dingh fai heuc maaih deix maaih jienv aav lamh qiex dangx aqv. Qiex aav lamh dangx nyei ziangh hoc ninh paaiv jaa-dingh bun dongh wuov, mv dauh bun mbu'naaiv, wuov dauh bun mbu'wuov. Ninh daaih bun eix leiz gorngv, ninh gorngv nyei waac naaic benx maaih gengh kaux duqv zuqc nyei nyungc waac, wuonv nyei nyungc waac, gorngv liuz qiex dangx mi'aqv. Liuz mv maaih ziangh jienv nyei mienh mv gunv njiec sou fai nyungc mv baac daaih eix leiz bun cing gorngv mv maaih dauh nzaeng duqv aqv. Weic zuqc ninh bun paaiv jaa-dingh. Mbuo mangc gaax Esaau nyei hnangv nor. Liuz ninh, taux ninh gox daaih nyei ziangh hoc mv baac ninh oix buang waac bun ninh nyei dorn-hlo nqa'haav laai wuov nzunc naaiv se heuc Esaau daaih, heuc zorqv mbuo nyei wuov jorng-zinx caux cang daaih mingh gemh buonv orv, mingh gemh buonv orv dorh nzuonx daaih zoux kuv hnangv yietc gau wuov. Liuz dorh daaih bun yie nyanc liuz, yie buang waac bun meih aqv. Mbuo buatc dongh ninh jiez gorn heuc ninh Esaau daaih, ninh gorngv mbuox mv deix setv mueiz nyei, gorngv mbuox mv deix waac. Mv baac gorngv taux mv deix waac nyei ziangh hoc aqv, Esaau caux Esaau gorngv jienv mv deix waac nyei ziangh hoc, mbuo buatc kaux gorngv Le^mbe^kaa yaac yietc dauh dongh wuov Esaau nyei sieqv dorn, ninh nyei auv duqv haiz ninh nyei m'jangc dorn caux ninh nyei dorn-hlo gorngv deix waac, ninh muangx haiz mi'aqv. Ninh mv baac ninh muangx haiz liuz naaiv nor, ninh muangx haiz liuz ninh ziouc jiez gorn oc, daav za'eix lorz jauv mbenc ziex nyungc, eix leiz mbuo gorngv heuc mbenc ziex nyungc guv guaix za'eix daaih weic bun ninh nyei dorn-faix, bun ninh nyei dorn-faix daaih haih nduov ninh nyei m'jangc dorn, ninh nyei dorn-faix. Weic mbuo buang waac bun ninh dorn-faix, mbuo buatc jiez gorn Esaau ndaam congx oc, ndaam congx fai dorh buix jorng-zinx fai cang fai mingh gemh mi'aqv. Liuz nzunc hnoi ninh ziouc heuc ninh nyei dorn-faix Yaakopv mingh wuov ba'gi yungh guanh, ginv dauh dongh wuov nzueic jiex, junc jiex, maaih jaax-zinh jiex dorh daaih bun ninh. Naaiv bun ninh, ninh muoqv nzengc zoux kuv nyei, dorh daaih zoux kuv nyei daaih bun ninh nyei dorn, bun Esaau nyanc. Mv baac mv daan mbuo naaic, mbuo hiuv duqv gorngv ninh nyei dorn yaac hiuv nyei, ninh dorn yaac hiuv duqv gorngv ninh daaih cuotv seix daaih ninh daaih mv hnangv ninh nyei gorx. Ninh nyei gorx yaac fangx zeiv ganh nyungc, ninh yaac ganh nyungc. Hiuv duqv gorngv ninh nyei gorx yaac daaih yietc dauh daaih ziangh daaih wuov buoz zaux sin zaangc cuotv biei suqv-suqv wuov. Mv baac hiuv duqv gorngv ninh maaih waac dau ninh nyei maa, yie hnangv haaix nor haih hnangv nyei gorx, hnangv haaix nor haih mingh zoux hnangv naaiv, meih nduov duqv yie nyei die bun buang waac bun yie. Mv baac Le^mbe^kaa yaac maaih ziex nyungc za'eix oc, maaih ziex nyungc guv guaix nyei za'eix. Zorqv ba'gi yungh dorn nyei orv zoux kuv zoux ndaang daaih. Ninh aengx zorqv dongh wuov Esaau nyei dongh wuov siou jienv wuov yiemc hec, mbuo Iu-Mienh loz-hnoi gorngv hec wuov lui-siou wuov oc, lui-houx siou wuov, siou jienv longx jienv wuov yiemc wuov, nzueic jienv wuov yiemc wuov, meih zorqv Esaau nyei daaih bun ninh nyei youz zuqv jienv. Meih lorz ba'gi yungh nyei biei fai zorqv daaih daaih naetv jienv Yaakopv nyei buoz zaux caux jaang, ziouc bun Yaakopv douh dongh ninh zoux daaih wuov ndaang hec kuv hec nyei orv, dorh mingh bun Esaau nyanc aqv. Mv baac mingh hiuv duqv gorngv mingh taux Esaau nyei ziangh hoc, Esaau corc maaih waac naaic, naaic camv nyei. Buatc mbuo buatc doqc jienv Ging-Sou mingh naaic, mbuo buatc maaih jangx duqv la'maaih yietc i norm waac naaic. Meih da'yietv norm waac naaic gaax, dorn aac, meih hnangv haaix nor buonv duqv orv ndongc naaic siepv oc? Mingh gemh buonv duqv orv ndongc naaic siepv? Mbuo buatc hnangv nor, Yaakopv lorz jauv maaih za'eix dau gorngv, Tin-Hungh haih ceix fuqv, Tin-Hungh haih bun ninh duqv buangh orv siepv. Yietc nyungc maaih waac dau. Maaih yietc nyungc waac dau mbuo hiuv duqv gorngv daaih taux laaic mbuo buatc hnangv hluo buoz zaux, haiz qiex yaac daaih haaix nor nor, mbuo haiz gorngv waac daaih, mbuo hiuv duqv gorngv, Esaau yaac hiuv duqv gorngv daaih hnangv maiv nangc zeiz nyungc wuov, maiv nangc zeiz dorn-hlo aqv. Mv baac mbuo haiz hnomv qiex, hnomv qiex weic zuqc lui-houx aqv. Zuqv yiemc lui-houx benx Esaau dorn-hlo nyei lui-houx. Hnomv qiex haiz hnangv dorn-hlo nyei qiex. Mv baac mbuo hiuv duqv gorngv mingh zom, mingh zom jaang youc haiz jaang gengh haiz maaih biei nyei, hnangv dorn-hlo nyei. Hluo buoz zaux yaac haiz maaih biei nyei, mv baac corc mv gaengh bungx hnyouv. Mbuo hiuv duqv gorngv Esaau corc mv gaengh bungx, corc mv bungx hnyouv. Meih za'gengh nyei dorn Esaau fai haaix saah? Mbuo hiuv duqv gorngv naaic maaih waac naaic. Yaakopv lorz jauv dau, lorz jauv dau, gengh zeiz nyei mbuo hiuv duqv gorngv nzunc hnoi naaiv nor, Esaau ziouc buang waac, buang waac bun wuov Yaakopv aqv. Buang waac bun Yaakopv, mbuo hiuv duqv gorngv buang waac, mbuo buatc taux yiem Ging-Sou gorngv taux wuov buang waac, taux gorngv buang waac nyei eix leiz se hnangv mbuo gorngv tov Tin-Hungh ceix fuqv aqv. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun taux mbuo yungz saeng-kuv fai liangx-ndeic fai wuom-suiv fai benx yietc fingx longx nyei fingx fai lungh ndiev fai duqv mienh taaih fai duqv mienh bouh fai ziex nyungc dongh mv deix buoqv fuqv, nyungc-nyungc fuqv benx longx nyei fuqv, buang waac nzengc bun wuov Yaakopv mi'aqv. Nzunc hnoi mbuo Esaau buonv duqv orv daaux nqaang nzuonx daaih mbuo hiuv duqv gorngv oc, dieh zungv buang waac bun youz mi'aqv. Taux nzunc hnoi naaiv nor, daaux nqaang daaih mbuo hnamv daaih gorngv mbuo buatc naaiv, mbuo nzunc naaiv tov die buang oc, buang waac, aengx buang naaic gaax mv maaih yietc deix fai? Mbuo hiuv duqv gorngv yietc joux yaac mv maaih fai? Mbuo hnamv nyungc waac, yietc deix yaac mv maaih fai? Yietc joux yaac mv maaih fai? Mbuo hnamv gorngv die buang setv mueiz nyei waac daaih nzengc mi'aqv. Yietc joux yaac mv maaih aqv, yietc deix yaac mv maaih aqv. Buang waac bun youz nzengc mi'aqv. Hnangv naaic mbuo buatc taux dongh mv norm gorn-baengx. Norm gorn-baengx mbuo mangc taux mbuo buatc gorngv naaiv deix gorn-baengx se weic laaix zoux diex maac nyei mienh hnamv fu'jueiv mv baengh. Mbuo hnamv taux gorngv hnamv fu'jueiv mv baengh cingx daaih cuotv sic hnangv naaic. Mbuo mangc yiem wuov 28 wuov yiemc. 28 wuov yiemc mbuo buatc taux Esaau se hnamv Esaau gauh camv. Mbuo sienx oc, norm ziangh Esaau hnamv Esaau gauh camv. Le^mbe^kaa yaac hnamv, Le^mbe^kaa laaic ninh hnamv Yaakopv gauh camv. Nqox laaic hnamv dorn-hlo, auv hnamv dorn-faix, bun cing laaic hnamv mv baengh. Ninh mbuo ei mbuo nyei sienx se mbuo hnamv gorngv Esaakc weic ninh hnamv dorn-hlo se weic laaix duqv dorn-hlo nyei orv nyanc. Mbuo yaac sienx gorngv Le^mbe^kaa naaic hnamv dorn-faix, mv baac yaac sienx gorngv dorn-faix yiem biauv gauh camv. Ndorm muonz duqv bieqc bieqc cuotv cuotv caux maac jiu tong gorngv waac, zoux gong bieqc cuotv. Hnamv daaih dongh norm eix leiz aqv. Naaiv zoux die zoux maa nyei mienh hnamv die maac, zoux die maac nyei hnamv dorn-jueiv mv baengh. Cingx daaih maaih naaiv nyungc sic cuotv daaih. Mv baac mbuo hnamv gorngv deix sic naaic yaac daaih gorngv win die maac hnamv daaih maiv nangc, mbuo bungx gorngv maiv nangc zeiz daaih mbuo hnamv gorngv Tin-Hungh nyei za'eix bun hnangv nor fai. Mbuo buatc dongh naaiv norm eix leiz jiex daaih se yie yaac maiv gorngv deix heuc wuov njapc qangx gorngv deix dongh wuov Esaau caux Yaakopv cuotv seix nyei jauv-louc hnangv nor hnangv. Maiv haih gorngv duqv ndongc haaix muonc oc. Nqaang daaih se aengx setv mueiz, setv mueiz nyei Ging-Sou, setv mueiz gorngv taux Esaau caux Yaakopv cuotv seix nyei jauv-louc. Mbuo yiem wuov Tin Deic Douh 25 zaang 19 mingh taux 34 yiemc, 7 zaang da'yietv mingh taux 29 yiemc. Ging-Sou nyei mouz deic se ndaauv nyei, yaac maiv haih gorngv duqv ndongc haaix muonc bun mbuo. Se gorngv deix taux ninh nyei gouv nyei jauv-louc. Ninh mbuo mangc taux aqv, da'nyeic nyungc se Apc^laa^ham yaac benx dongh wuov i hmuangv, ninh mbuo dorng jienv jaa gengh ziangh hoc lauh nyei, cingx daaih duqv Tin-Hungh ceix fuqv bun ninh mbuo cingx haih duqv I^sakc. Ninh mbuo buatc gorngv taux dongh naaic aqv. Ninh mbuo, Esaakc mbuo yaac i hmuangv ninh mbuo yaac dorng jienv jaa yaac lauh deix, gengh yaac ziangh hoc lauh nyei cingx daaih haih duqv zipv Tin-Hungh nyei fuqv maaih fu'jueiv, duqv Esaau caux Yaakopv duqv cuotv seix daaih. Hnangv naaic mbuo mangc taux dongh gorngv taux Esaau zuqc ndortv sung gouv nyei fuqv, mv daan ndortv sung gouv fuqv hnangv, weic zuqc ninh mv goux taux ninh dorn-hlo sung gouv, sung gouv leiz, ninh za'laaic ndortv mv duqv sung gouv jaa-dingh, sung gouv fuqv. Ninh mv daan naaic ndongc naaic wuov, mbuo buatc ninh aengx ndortv naaic faam-gouv fuqv. Naaic ninh mv gunv goux ninh nyei wuov dorn-hlo nyei leiz, yaac zuqc ndortv dorn-hlo nyei leiz. Aengx ndortv mv duqv die buang waac, gengh ndortv hlo, mbuo gengh buatc Esaau nyei maengc gengh ndortv hlo nyei. Hnangv naaic yie daaux nqaang daaih gorngv hnamv gorngv, gorngv taux gorngv setv mueiz dorh daaih mbuo mangc gaax mbuo ih hnoi mbuo sienx Tin-Hungh, ninh mbuo hnangv haaix nor goux longx dongh mbuo duqv zipv Tin-Hungh nyei fuqv. Ih hnoi mbuo duqv zipv Tin-Hungh nyei fuqv daaih weic zuqc mbuo hnamv gorngv gengh mv maaih haaix nyungc maaih lamh beiv. Mbuo yaac mv maaih gaux waac gorngv duqv taux Tin-Hungh nyei fuqv bun taux mbuo. Tin-Hungh bun nyei en nyei fuqv mbuo se duqv Tin-Hungh korv-lienh mbuo, hnamv mbuo, bun ninh nyei Dorn daaih daic yiem ziepc nzaangc jaax zuoqc mbuo, maaiz mbuo nzuonx daaih, bun mbuo ih hnoi duqv benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Ih hnoi mbuo duqv zipv dongh mv norm njoux en. Tov mbuo mienh muoz-doic caux mbuo yietc zungv mbuo juangc jienv mbuo oix zuqc goux longx Tin-Hungh nyei fuqv. Maiv gunv ih hnoi mbuo ziangh yiem seix zaangc mbuo hiuv duqv gorngv maaih camv nyungc nyauv mbuo nyei. Maiv gunv maaih nyungc baamh gen ziex nyungc jauv nyauv mbuo ndongc haaix, mv baac Tin-Hungh nyei ceix bun nyei en fai Tin-Hungh ceix bun nyei fuqv mbuo, mbuo oix zuqc goux longx, fai Tin-Hungh ceix bun nyei zingh nyeic mbuo oix zuqc goux longx. Mbuo mv dungx gorngv weic laaix mauv, weic laaix mauv. Mv baac se maaih deix se gorngv maaih deix mbuo oix zuqc buangh zuqc nyei, mbuo oix zuqc diev. Se gorngv mbuo hnangv gorngv Esaau laaix ninh njiec qaqv diev, diev jienv hnamv daaih jiex duqv nyei nyungc waac. Njiec qaqv diev mv baac hnamv daaih haih jiex duqv nyei, mv baac ninh mv zuqc ndortv mv deix wuov heuc faam-gouv fuqv aqv. Mv baac ninh hnyouv sie deix daaih mv baac mv gunv aqv. Eix leiz se hnangv naaic. Mbuo baamh mienh mbuo hnamv daaih gorngv ih jaax nor yaac weic laaix nyanc hopv yaac daaih seix mbuo nyei sienx fim camv nyei oc. Maaih deix weic laaix seix zaangc nyanc hopv zinh nyaanh ziex nyungc jauv, maaih deix laaix mbuo zoux bun mbuo leih go Tin-Hungh, zoux bun mbuo bungx ndortv Tin-Hungh nyei en. Maaih deix mienh weic laaix jaax hnoi weic laaix zinh zoih weic laaix nyanc hopv, maaih deix mingh zoux gong, maaih deix zungv mingh lorz Tin-Hungh aqv, mv mingh lorz buoqc zaangc aqv. Hnoi muonz lorz jienv zinh lorz jienv nyaanh mingh hnangv, maaih deix zoux gong lungh hnoi zanc zoux, lungh muonz zanc zoux, zoux se siangx mv longc maengc nyei. Maaih deix zungv mv goux taux mbuo duqv zipv Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh nyei fuqv aqv. Hnangv naaic, tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo mienh muoz oc. Muonz se gorngv njapc qangx heuc njapc lorngx jiex daaih gorngv taux dongh wuov Esaau caux Yaakopv nyei jauv-louc hnangv nor. Tov Tin-Hungh ceix fuqv aengx bun saeng-die mbuo aengx jaa deix gauh mengh oc. Laengz zingh oc, laengz zingh Zanc Fin fin-saeng oc, duqv dorh jienv mbuo juangc jienv mangc taux ih muonz oc, gorngv taux Esaau caux Yaakopv cuotv seix. Esaau caux Yaakopv se benx Apc^laa^ham nyei fun oc. Oc, Apc^laa^ham yungz duqv I^sakc daaih liuz nqa'haav I^saa^lakc oc, aengx dorng jaa caux Le^mbe^kaa daaih liuz nqa'haav I^saa^lakc duqv sung gu'nguaaz daaih se Esaau caux Yaakopv oc. Hnangv naaic nor mbuo buatc taux gorngv Esaau caux Yaakopv nyei jauv-louc yaac njaaux mbuo camv haic oc. Liuz lengc jeiv nyei yiem naaiv Esaau caux Yaakopv nyei jauv-louc lengc jeiv nyei gorngv taux Esaau dongh mbuo buatc taux yietc nyungc dongh mv gunv cuotv seix nyei ziangh hoc zungv maaih lengc jeiv nyei jauv haic oc. Mbuo mangc taux Ging-Sou nyei ziangh hoc liuz fih hnangv nyei, liuz aengx nqa'haav mbuo buatc taux yietc nyungc nyei nyungc zeiv dongh njaaux mbuo oc, se longc jienv haic se gorngv taux ninh nyei gorx oc, Esaau zoux gorx wuov dauh se Esaau bungx ndortv oc, zoux dorn la'gauv nyei sung gouv nyei fuqv. Hnangv naaic nor naaiv se benx yietc kang dongh mbuo duqv juangc jienv hoqc hiuv yaac benx nyungc zeiv njaaux taux mbuo dauh dauh mienh muoz gorx-youz dorh muoz oc, mv dungx bungx ndortv Tin-Hungh nyei fuqv, mv dungx mangc piex taux Tin-Hungh nyei fuqv hnangv naaiv dauh Esaau oc, bungx ndortv Tin-Hungh fuqv, mangc piex taux, maiv longc jienv oc, gorngv taux sung gouv nyei oc, nyei fuqv se benx dorn la'gauv nyei fuqv oc. Hnangv naaic nor, hnangv nor mangc gaax yiem fuqv fin-saeng aac, yiem fuqv fin-saeng aengx mv deix mv hiuv duqv, mv deix biaa dauh haaix dauh benx dorn la'gauv mv bei oc, maiv yietc dauh gauv naaiv oc. Hnangv nor yiem fuqv fin-saeng aac, mangc gaax ih muonz oc mbuo nyei naaiv norm hlo dauh mangc gaax aengx maaih deix nyungc aengx tipv jaa deix oc, gorngv taux Esaau caux Yaakopv nyei oc, koi dangh maiv oc. Wuov se laengz zingh Zanc Fin fin-saeng duqv bun mbuo juangc jienv hoqc taux naaiv Esaau caux Yaakopv i muoz nyei jauv-louc oc, benx wuov I^sakc nyei dorn. Liuz aeqv, yaac fih hnangv nyei mbuo duqv buatc taux Tin-Hungh nyei peix fuc nyei jauv bun taux ninh, dongh ninh se mv haih maaih gu'nguaaz, daux gaux tov Tin-Hungh, Tin-Hungh bun daaih duqv i dauh gu'nguaaz cuotv seix benx gu'nguaaz nduov ndaam-ndaam orqc. Liuz aeqv, ninh gorx wuov dauh heuc Esaau, ninh nyei youz wuov dauh heuc Yaakopv. Liuz aeqv, mbuo duqv buatc taux nduov gorngv taux Esaau se benx dorn-hlo, maaih leiz, duqv sung gouv nyei leiz. Tov longc deix dien ziangh hoc gorngv mengh taux sung gouv nyei jauv. Sung gouv nyei leiz se benx I^saa^laa^en Mienh nyei leiz, dongh wuov haaix dauh dorn-hlo maaih leiz duqv da'yietv gouv fuqv se nduov haih duqv nzipc torngx domh mienh nyei jaa-dingh jaa-dorngx, liangx-ndeic la'haaix, ndau-deic la'haaix, yietc zungv njiec bun dorn-hlo. Mv sieqv nor mv duqv aqv, se dorn wuov dauh, dorn-hlo wuov dauh maaih leiz duqv se da'yietv gouv. Da'nyeic gouv se nduov maaih leiz nzipc torngx nduov douh zong, mbuo nyei nduov mv dauh mienh nyei douh zong, hnangv I^sakc nyei fu'jueiv mv gunv maaih camv dauh nyei mv baac setv mueiz dongh wuov nzipc torngx gorngv, O, I^sakc nyei dorn heuc Esaau, mv gorngv taux Yaakopv aqv. Esaau nyei dorn aengx heuc haaix dauh haaix dauh, saauv jienv mingh naaic se kauv saauv dorn-hlo dauh hnangv aqv. Funx dorn-hlo benx nduov maaih mengh wuov dauh, nzipc torngx mbuo nyei fu'jueiv fun-faqv nyei douh zong hnangv nor. Nduov se benx da'nyeic gouv, sung gouv se, da'yietv gouv se jaa-dingh jaa-dorngx, da'nyeic gouv se benx nzipc torngx nduov mbuo domh mienh nyei douh zong mingh hingv. Liuz aeqv, nduov korv-fiqv haic, nduov Esaau maaih leiz duqv zipv, mv baac weic ninh nduov mangc mv faaux mueic ninh nyei dorn la'gauv nyei douh zong, ninh daaih mingh tiuv ninh nyei youz nyei yietc nzormc dopc-siqv hnangv. Weic hnyouv sie daaih, weic nduov buatc taux gorngv nduov norm ziangh hoc naaic mv longc jienv aqv. Dorn la'gauv nyei sung gouv nyei leiz, nzipc torngx domh mienh nyei jaa-dingh jaa-dorngx, aengx nzipc torngx ndau wuov mbuo nyei domh mienh nyei mengh dauh mengh hoc njiec mingh wuov douc naaic, ninh mv funx benx longc jienv aqv, se funx benx ndau wuov duqv nyanc dopc siqv yietc donx hnangv gauh longc jienv jiex. Hnangv naaic ninh laengz tiuv, ninh nyei youz nduov ninh tiuv, ninh gengh laengz tiuv mingh. Setv mueiz ninh nyei taux ziangh hoc ninh nyei die, I^sakc, buang waac nyei ziangh hoc, Yaakopv za'naaic mv duqv aqv, Esaau za'naaic, Esaau za'naaic mv duqv aqv, Yaakopv za'naaic duqv mi'aqv. Tov zueiz gorngv dorngc. Esaau dorh la'gauv za'naaic mv duqv norm leiz aqv, liuz bun ninh nyei youz Yaakopv dongh wuov duqv naaic ndau wuov sung gouv nyei fuqv mi'aqv. Nor yaac gorngv taux se ndau wuov naaiv kang jauv-louc naaiv benx njaaux mbuo, njaaux mbuo camv haic. Mbuo mv dungx mangc piex Tin-Hungh bun mbuo nyei njoux en, mv dungx mangc piex Tin-Hungh bun mbuo nyei ndau wuov lingc nyei leiz dongh duqv benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Maaih leiz nzipc Tin-Hungh nyei fuqv-buonc nyei guaax tin-dorngh, maaih leiz nzipc Tin-Hungh nyei yietc liuz nyei maengc, dongh bun mbuo wuov aengx caux nyungc-nyungc fuqv, caux wuov mbuo duqv benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz nyei mengh dauh mengh hoc. Naaiv mbuo mv kuh mangc piex dorh mingh tiuv zuiz nyei jauv, yietc nzunc zuiz nyei jauv. Se gorngv mbuo tiuv zuiz nyei jauv liuz zoux zuiz, mv gunv taux ndau wuov mbuo nyei Tin-Hungh bun nyei fuqv nyei leiz nor, setv mueiz mbuo korv-fiqv haic, mv haih duqv nzuonx. Naaic mbuo mangc wuov Hipv^lu Ging-Sou yaac duqv njaaux mbuo. Hipv^lu 12 zaang, ndau wuov 16 yiemc gorngv, yaac maiv dungx bun haaix dauh zoux buangh liouh nyei sic fai maiv taaih Tin-Hungh hnangv Esaau nor. Esaau weic yietc donx hnaangx maaic ninh zoux dorn-la'gauv duqv sung gouv nyei leiz. Meih mbuo hiuv duqv nqa'haav ninh oix duqv ninh nyei die buang nyei waac mv baac zuqc nqemh, weic zuqc ninh goiv wuic maiv nzuonx. Ninh zoux liuz nyei sic, maiv gunv ninh qaqv lorz taux wuom-mueic cuotv. Dongh wuov ninh hnyouv sie ziangh hoc ninh tiuv ninh dorh wuov sung gouv nyei leiz mingh tiuv naaic ndau wuov yietc nzormc dopc. Liuz nqa'haav taux buang waac ziangh hoc aqv, ninh nyei youz Yaakopv gengh duqv naaic sung gouv nyei leiz mi'aqv. Ninh maiv duqv aqv. Se korv-fiqv haic. Ging-Sou gorngv heuc mbuo mv dungx zoux buangh liouh nyei sic. Buangh liouh nyei sic fai maiv luonx horngc nyei sic, doix-dekc Tin-Hungh nyei sic, liuz setv mueiz mbuo ndortv mbuo duqv benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz fai duqv benx Tin-Hungh nyei gong-mienh nyei fuqv, weic zuqc ndortv suei seix hnyouv nyei sic. Yaakopv se zoux nyei sic se seix hnyouv. Ninh nyei gorx se ndau wuov dorh dopc siqv daaih zouv jienv. Ninh gorx nzuonx daaih hnyouv sie nor, mangc jienv nor, ninh gorx laengz bun ndau wuov dorn-la'gauv nyei leiz aqv. Setv mueiz ninh gorx Esaau nzuonx daaih gengh nduov duqv zuqc mi'aqv, bun ninh laengz tiuv. Hnangv naaic nor, cie nzunc mbuo zoux Tin-Hungh nyei gong-mienh yaac zeiz, zoux fin-saeng yaac zeiz, benx wuov Yesu mienh, mbuo duqv Tin-Hungh nyei wuov fuqv camv haic, duqv zoux Tin-Hungh gong, duqv wuov maaih longx nyei mengh dauh yiem mbuo Tin-Hungh nyei gong, mv baac maaih deix zuqc seix hnyouv nyei sic, dorh mingh tiuv wuov hienx auv hienx nqox nyei jauv, tiuv buatc sieqv nzueic fai za'naaic mingh zoux dorngc mingh. Mbuo zoux dorngc mingh nor, mbuo za'naaic ndortv mbuo nyei qangx, maiv haih duqv fu-sux Tin-Hungh. Za'naaic ndau wuov ndorpc njiec zuiz mingh, Tin-Hungh mv longc mingh hingv. Se gorngv mbuo mv goiv hnyouv, za'gengh goiv hnyouv nzuonx nor, za'naaic mienh yaac mv taaih mbuo. Liuz mbuo za'naaic ndortv mingh, mbuo yaac mv maaih hnyouv nyungc zeiv bun mienh zuotc hnangv nor. Ging-Sou daaih mbuox mbuo gorngv heuc maiv dungx hnangv Esaau nor. Setv mueiz nqa'haav mbuo oix duqv nzuonx yaac nyiemv taux wuom-mueic cuotv nziaamv yaac maiv haih duqv nzuonx. Ninh weic zuqc wuov mbuo maaic mi'aqv, mbuo duqv maaic mbuo nyei ndau wuov leiz, dorngh la'gauv gauv nyei leiz mi'aqv hnangv nor. Maaih deix se naaic mv haih nzuonx daaih lorz Tin-Hungh, se naaic ndau wuov baac mi'aqv, se naaic guangc Tin-Hungh, se naaic ndau wuov ndortv mbuo nyei yietc liuz nyei maengc mi'aqv hnangv nor. Laengz zingh oc, laengz zingh yie fuqv fin-saeng oc, aengx dorh jienv mbuo daaih mangc aengx taan aengx porv mengh bun mbuo duqv bieqc hnyouv taux sung gouv, dorn la'gauv sung gouv nyei leiz. Naaiv za'gengh yiem I^saa^laa^en nyei fingx nyei gengh benx longc jienv haic nyei oc, benx longc jienv haic nyei. Mv baac Esaau ninh mangc piex, liuz nqa'haav ninh gengh zien maiv duqv zipv oc, weic ga'kaeqv benx dorn hnyungv laeh, duqv zipv deix hnyungv sung gouv fai yie fuqv fai? Yie zien naaiv benx ndau wuov dorn da'naix lorqc, dorn da'nyeic, da'nyeic, mv baac ndau wuov se yie nyei die mbuo hopv duqv dauh gorx, benx dauh gorx, gorx hlo, cingx daaih yie mbuo heuc ndau wuov gauv nor, cingx daaih nqa'haav cingx daaih aengx duqv dauh ndau wuov nyei gorx Luc Fuqv, cingx daaih aengx duqv taux yie benx da'faam dauh. Zien maa Yungz naaiv benx da'nyeic dauh, hnamv deix Yaakopv nor, hnamv deix Yaakopv benx da'nyeic. Mv baac Yaakopv benx sung guaax oc, mv zeiz sung guaax. Hnangv naaiv nor lorqc. Zien-zien nor laah, ndau wuov hnangv yie fuqv fin-saeng gorngv nor, ndau wuov Esaau naaic, ninh duqv zipv fuqv, ninh mv baac ninh mangc piex ninh fuqv. Naaiv ndau wuov se gorngv mbuo mangc piex dongh ndau Tin-Hungh bun nyei fuqv mbuo naaic, mbuo za'gengh ndortv buonv haic. Yie hnamv taux ndau wuov, yie buatc ih jaax lungh ndiev, mv gorngv deix norm guoqv, gorngv taux norm Taiv deic, maaih ziex dauh mienh za'gengh mangc piex taux ndau wuov, mingh hnangv gorngv ndau wuov leiz-baaix hnoi, mbuo heuc leiz-baaix hnoi. Leiz-baaix hnoi benx yietc norm leiz-baaix hnoi naaic benx yietc norm fuqv. Ziouc haih mingh zoux leiz-baaix haih duqv fuqv, mv baac mienh mangc piex mv mingh zoux leiz-baaix aqv. Naaiv mbuo ganh mv haih duqv fuqv, haih ndortv fuqv se yiem naaic. Naaiv mbuo sienx Giduc mienh mv horpc zuqc mangc piex leiz-baaix hnoi. Se gorngv mbuo mangc piex leiz-baaix hnoi mingh zoux leiz-baaix, mbuo daaih ndortv fuqv. Hnangv ndau wuov, hnangv Esaau naaic ninh mv baac mangc piex taux ndau wuov ninh, Tin-Hungh bun ninh duqv zoux dorn-hlo, ninh norm fuqv longx haic, mv baac ninh mangc piex, ninh za'naaic ndortv fuqv mingh. Naaiv yietc nyungc njaaux mbuo orn hnyouv oc, orn hnyouv mbuo mienh muoz mv nungx mangc piex leiz-baaix hnoi, mbuo oix zuqc mingh zoux leiz-baaix. Mv zeiz daan Tin-Hungh duqv ceng lorqc, mbuo mv zeiz bun Tin-Hungh duqv ceng, mv baac mbuo ganh haih duqv fuqv yiem Tin-Hungh wuov. Zoux leiz-baaix mienh naaic za'gengh haih duqv fuqv camv haic yiem ndau wuov, yiem Tin-Hungh ceix fuqv bun ndau wuov leiz-baaix hnoi weic zuqc da'cietv hnoi Tin-Hungh ceix fuqv nyei hnoi oc. Se gorngv dimv deix mbuo naaiv oc laah. Zeiz nyei oc, nzunc baav mbuo mv mangc ndo oc, lingh wuonh nyei bung fuqv naaic gengh longc jienv haic, mv baac mbuo baamh mienh naaic maiv longc jienv, maiv mangc taux gorngv lingh wuonh bung nyei fuqv gauh camv, kov mangc taux ndau baamh gen nyei, dongh mangc duqv buatc nyei oc. Hnangv naaiv nor, gu'liemh fin-saeng aac, dorn hnyungv lorqc mangc gaax, dorn gauv fai dorn nyeic dorn saanv, aengx taanv deix mangc gaax oc, mangc gaax oix zoux Esaau fai oix zoux Yaakopv fai oc. Yie naaiv ndortv zuqc dorn la'gauv maaih loh, yie daaih oix zuqc jangx longx nyei hnangv. Laengz zingh Janx fin-saeng caux yaac fuqv fin-saeng tengx porv mengh longx gau liuz aqv. Nduov wuov yie oix zuqc cin-maanc maiv duqv dorh duqv Tin-Hungh nyei fuqv daaih tiuv dongh mangc piex Tin-Hungh nyei fuqv tiuv baamh gen nyei ga'naaiv. Nduov wuov se mv daan dorn la'gauv hnangv, jangx jienv dorn la'gauv mingh taux dorn la'ciqv la'baac nzengc oc, yietc zungv fih hnangv oix zuqc faix fim. Yaac maiv daan jangx dorn hnangv, siec gu'meix taux m'cietv m'betv haaix nyungc yaac baac liuz, oix zuqc yietc zungv faix fim nyei oc. Maiv dungx dorh Tin-Hungh ceix bun mbuo nyei en, ceix bun mbuo nyei fuqv, Tin-Hungh laengz bun mbuo nyei waac daaih mingh tiuv baamh gen nyei ga'naaiv oc. Laengz zingh camv oc, gorngv mbuo naaiv duqv aqv. Ih jaax hnoi nyei dopc siqv se haaix nyungc? Dongh wuov Saadaan zorng daaih zanc siqv nyei bun mbuo, nduov mbuo dorh dorn la'gauv mingh maaic tiuv dopc siqv, dopc siqv camv haic oc. Mv zeiz dopc siqv oc, zorng jienv zanc siqv, nzaatv jienv zuqc baengh hungh siqv wuov nyungc oc. Nzaatv kamx-bui siqv nyei oc. Wuov gu'liemh fin-saeng nyei tipv nyei buonc se ndongc naaiv fai, gu'liemh fin-saeng? aengx maaih deix hnyouv jaa weic lengc jeiv nyei oix orn hnyouv taux deix mbuo mienh muoz hnangv jangx gorngv nor oc, lengc jeiv nyei ih jaax hnoi gauh camv nor, mbuo baamh mienh naaic hnangv Esaau nor, maiv mangc taux gorngv Tin-Hungh nyei fuqv, lingh wuonh nyei fuqv, tin-dorngh nyei fuqv, dongh Tin-Hungh laengz bun mbuo wuov ging jienv naaic, naaiv deix jauv naaic longc jienv haic, longc jienv haic. Mv baac hnangv jangx gorngv nor, baamh mienh naaic kungx oix douh mangc duqv buatc nyei aqv. Dongh mangc duqv buatc nyei, dongh yiem naaiv baamh gen nyei buoz hluo duqv buatc wuov deix kungx dengv jienv, jienv jienv lorz naaiv deix jauv hnangv. Hnangv nor aengx tov aengx tipv deix dien fai jaa deix gorngv bun mbuo oix zuqc bun Tin-Hungh nyei fuqv naaic gauh longc jienv, lingh wuonh nyei fuqv naaic gauh longc jienv, tin-dorngh nyei guoqv nyei fuqv naaic longc jienv haic nyei. Hnangv naaic nor mbuo oix zuqc mv dungx bungx ndortv, mv dungx tiuv zuqc oc, mv dungx mbaih dorngc oc, mbaih dorngc mingh hnangv naaic nor oc. Koi daaih maiv oc. Jaa deix naaiv se gorngv taux ndau wuov, hnangv jangx fin-saeng mbuo gorngv taux naaic benx mbuo maaih ziex nyungc jauv nyei lorqc, benx sieqv dorn haih nduov mbuo nor, fai m'jangc dorn haih nduov m'sieqv dorn nyei nor, benx naaic, benx nzueic nyei jauv daaih nduov mbuo haih la'kuqv Tin-Hungh nyei en, benx dopc-siqv daaih nduov mbuo. Aengx maaih zinh nyaanh nyei jauv daaih nduov mbuo leih Tin-Hungh go, naaiv benx ndau wuov dopc-siqv fih hnangv nyei. Aengx maaih mengh dauh mengh hoc nyei jauv, maaih mauv zinh mauv nyaanh se laengz zoux waaic nyei jauv, dorh daaih nduov, dorh daaih tiuv duqv nyaanh nyei jauv naaic benx ndau wuov douh minc zinh. Liuz dorh Tin-Hungh nyei fuqv daaih tiuv. Maaih camv nyei lorqc, gorngv mv nzengc, mv baac naaiv se coux-coux nqaengx-nqaengx nyei nor hnangv nor oc. Hnangv naaiv nor, tov oix orn dauh dauh mienh muoz-doic hnyouv gorngv, da'faanh mbuo jangx longx, mv gunv m'sieqv m'jangc dorn fai zinh nyaanh fai ziex nyungc mengh dauh mengh hoc daaih nduov mbuo nor, mbuo zuqc jangx jiez gorngv, mbuo cin-maanc dungx bun, mbuo horpc zuqc lorz, horpc zuqc nyanc, horpc zuqc hopv, mv baac maiv dungx mauv jiex ndaangc, maiv dungx zunc baamh gen jiex ndaangc liuz benx dopc-siqv daaih nduov mbuo ndortv Tin-Hungh nyei en, ndortv Tin-Hungh nyei fuqv nyei orqc. Hnangv naaiv, laengz zingh oc. Laengz zingh, laengz zingh. Nor gorqv-kaeqv ndaangc wuov mangc gaax gorqv-kaeqv maaih hnyouv oix mbenc duqv jiex liuz nqa'haav laai dangv gorqv-kaeqv aengx tipv deix jaa deix fai liuz nor, aengx tov oix yaac fuqv fin-saeng tengx mbuo nzutv zunv ih muonz nyei orqc, gorngv taux dengc jeiv nyei Esaau caux Yaakopv nyei jauv-louc mangc gaax orqc, njaaux hnyouv taux mbuo fai lengc jeiv wuov yaac fuqv fin-saeng oix taan deix fai oix nzutv zunv weic ih muonz nyei hoc-dauh orqc, ih muonz nyei Ging-Sou nyei waac hnangv haaix nor dorh daaih longc taux mbuo nyei maengc yiem ih jaax hnoi, yiem mbuo nyei maengc aqv, yiem ih jaax hnoi weic zuqc ih jaax hnoi naaiv gengh naaiv norm baamh gen, naaiv norm lungh ndiev naaic gengh baeng mienh camv haic orqc, baeng mbuo nyei hnyouv, baeng mbuo nyei m'zing, baeng mbuo nyei lingh wuonh, leih go Ziouv Tin-Hungh camv haic nor dangv nqa'haav laai tov yaac fuqv fin-saeng tengx aengx nzutv zunv yiem ih muonz nyei hoc-dauh oc. Orqc laah, yie maiv hnyouv tipv aqv, ndau wuov bun ziangh hoc ndau wuov fin-saeng tengx nzutv zunv maah. Bun ziangh hoc ndau wuov yaac fuqv fin-saeng oc. Ndau wuov, zeiz nyei, jangx mbuo duqv maaih qangx duqv hoqc hiuv taux naaiv Esaau caux Yaakopv nyei jauv, ninh mbuo i muoz nyei jauv-louc gengh tengx duqv mbuo ih jaax hnoi, bun mbuo duqv hoqc hiuv taux hnangv nor bungx faix fim taux zuqc seix hnyouv nyei sic, dongh wuov haih bun mbuo la'kuqv gorngv mbuo benx Tin-Hungh nyei dorn, Tin-Hungh nyei naamh nyouz, Tin-Hungh nyei sieqv, dorh mingh tiuv zuiz nyei jauv. Jangx kuv liuz fin-saeng yaac duqv gorngv muonc nyei bun mbuo mengh baeqc taux gorngv Saadaan zorng naaiv baamh gen benx hnangv dopc-siqv nor, nzanc siqv nyei, daaih yuoqc mbuo. Siqv se benx nqaengc nyei jauv, benx wuov laqv mueic nyei jauv, bun mbuo hungh hec buatc nyei jauv, liuz bun mbuo mauv nyei jauv, liuz haih dorh mbuo yangh dorngc jauv. Yie jangx taux nyei fin-saeng nduov zanc-zanc mbuox yie gorngv maaih mbuo maaih m'jangc dorn camv se maaih zoux Tin-Hungh nyei gong nyei mienh se maaih camv, maaih biei nyungc, Janx-Taiv waac gorngv งาน เงิน อำนาจ เพศ. Ninh gorngv da'yietv mengh dauh mengh hoc, da'nyeic zinh nyaanh, da'faam nduov wuov buangh liouh nyei jauv. Liuz wuov aengx caux wuov mbuo, wuov aengx caux mbuo longc wuov hatc maaz, zoux hlo nyei jauv, nzaeng zoux hlo nyei jauv. Mv deix biei nyungc naaiv wuov haih zoux bun mbuo benx dopc-siqv, haih wuov mbuo dorh mbuo nyei ziepc zuoqv hnyouv bun Tin-Hungh nyei jauv mingh tiuv daaih setv mueiz mbuo ndortv, liuz zoux bun mbuo wuov yangh dorngc jauv, liuz bun mbuo ndortv qangx yiem fu-sux Tin-Hungh wuov bung. Naaiv gengh yaac aengx ndortv Tin-Hungh nyei en wuov bung. Liuz zoux bun mbuo wuov za'naaic aqc duqv maiv haih jiez sin daaih aengx maaih qaqv gan longx Tin-Hungh. Za'naaic benx yietc dauh wuov ndortv mbuo nyei mengh dauh mengh hoc, mv duqv mienh taaih. Nor wuov mv gunv mbuo goiv hnyouv mv baac mbuo sutc sipv mbuo nyei wuov deix naanc yiem mbuo nyei maengc ndo haic, lauh haic. Liuz hnangv deix wuov zoux bun mbuo ndortv ziangh hoc caux jienv, mbuo ndortv qangx ndortv ziangh hoc caux jienv. Hnangv naaic nor wuov oix tov orn hnyouv mbuo yietc zungv, mbuo hnamv daaih mbuo duqv haiz mv gunv yiem jiex guoqv yaac maaih, mbuo zoux fin-saeng goux jiu-baang, setv mueiz ndortv yiem buangh liouh nyei jauv mv haih zoux Tin-Hungh gong, Janx-Taiv deic-bung yaac maaih, yiem America deic-bung yaac maaih. Maaih ziex dauh nyei doic maaih mengh hoc gorx zunh doz nyei fin-saeng ceng gau gorngv, O, dauh dinh hnoi nor mbuo mangc jienv dorh dauh daaih jiex nyungc zeiv, ndau wuov bun ganh dauh horqc saeng gorngv ninh benx yietc dauh, benx yietc dauh zunh doz mienh hlo haic, maaih mengh dauh haic, mv baac setv mueiz ndortv yiem buangh liouh nyei jauv daaih ih zanc mv haih zoux nyungc. Se ndau wuov bun mbuo haih duqv buatc taux gorngv za'gengh zuqc faix fim, mv dungx mangc piex Tin-Hungh nyei en. Dorh mingh tiuv zuiz, yietc donx zuiz hnangv, haih bun mbuo ndortv yietc liuz nyei Tin-Hungh nyei fuqv hnangv nor. O, nor laengz zingh oc, laengz zingh oc. Yietc zungv buo dauh fin-saeng duqv juangc jienv tengx jienv oc, dengv taan ih muonz nyei hoc-dauh gorngv taux Esaau caux Yaakopv nyei maengc hnangv haaix nor njaaux taux mbuo nyei maengc oc. Nor laengz zingh oc, laengz zingh mienh muoz gorx-youz dorh muoz oc, jiez gorn yiem jiez gorn taux setv mueiz dongh mbuo duqv juangc jienv duqv mangc. Mienh muoz hnangv nor dongh mbuo duqv juangc jienv hoqc hiuv liuz oc, mbuo dorh mingh longc yiem mbuo nyei maengc oc, bun mbuo maiv dungx mangc piex fai bungx ndortv Tin-Hungh laengz bun nyei fuqv oc, hnangv Esaau nor mangc piex yaac bungx ndortv. Mv baac bun mbuo oix zuqc hnangv Yaakopv nor buatc longc jienv haic oc, hnangv naaiv nor buatc longc jienv haic, oix zuqc hnangv nor caangv taux duqv oc. Mv gunv baamh gen nyei jauv haih baeng mbuo, mv baac mbuo oix zuqc caangv taux Tin-Hungh nyei fuqv, caangv taux tin-dorngh nyei fuqv, caangv taux duqv hnangv Yaakopv nor oc. Laengz zingh oc. Tov Tin-Hungh ganh ceix en ceix fuqv mbuo mienh muoz gorx-youz dorh muoz. Liuz mbuo aengx dingh norm leiz-baaix hmz, mbuo aengx nzuonx daaih buangh hnamv daaih, mbuo aengx juangc jienv mangc Yaakopv nyei maengc camv hnoi nyei oc, camv nyungc nyei, weic zuqc yiem Yaakopv nyei maengc naaiv maaih camv nyungc nyei, ziex nyungc nyei yietc nyeic njaaux taux mbuo nyei maengc oc. Hnangv naaiv nor mbuo laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh. Mangc gaax ndau wuov za'fin fin-saeng ninh mbenc daaih nqa'haav setv mueiz waac maaih deix baav fai laaix, ndau wuov bun ziangh hoc mv dien, ziangh hoc ndau wuov za'fin fin-saeng mangc gaax. Fin-saeng aac, mv duqv koi mai oc, koi dangh mai liuz. Za'fin fin-saeng mv duqv koi mai, koi dien mai oc, koi dangh mai gorngv deix. O, laengz zingh fin-saeng oc, mv maaih oc, gorngv liuz maiv louh. Weic zuqc hiuv duqv gorngv za'fin fin-saeng lengc jeiv nyei gorngv yietc nzunc norm dorngx, liuz lengc jeiv nyei muonz aengx njaaux ndaauv nyei nor, hnamv daaih dorngx yaac hnangv nor setv mueiz oc. Nor tov oc, yaac fuqv fin-saeng oc, fih hnangv nyei aengx tov daux gaux weic mbuo oc, daux gaux weic tov Tin-Hungh ganh tengx mbuo oc, yietc zungv muangx nyei mienh haih goux longx mbuo nyei sienx fim oc. Caux Diex Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh bun yie mbuo duqv ih hnoi juangc jienv hoqc taux wuov Yaakopv caux Esaau nyei jauv-louc. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, Ziouv aac, wuov yie mbuo tov Ziouv nyei Singx Lingh hnoi-hnoi caux yie mbuo dongh yiem, dongh mbuo zanc-zanc jangx jienv yie mbuo duqv daaih nyei en gengh hlo haic. Yie mbuo horpc zuqc wuov goux longx yaac aengx oix zuqc ziangh yie mbuo ziangh maengc ndorm muonz puix Tin-Hungh nyei en, gauh camv jiex mangc piex Tin-Hungh nyei en daaih dorh mingh tiuv ih jaax hnoi Saadaan yuoqc yie mbuo, nduov yie mbuo nyei zuiz. bun yie mbuo mv dungx hnangv Esaau nor. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, Ziouv aac, Ging-Sou nyei waac duqv donv yie mbuo, bun yie mbuo duqv hoqc hiuv yiem zanc huin fin-saeng daaih. Zaangc Diex Ziouv aac, laengz zingh Ziouv oc. Ziouv, tov Tin-Hungh tengx jienv ndau wuov hnoi-hnoi bun muangx nyei yietc zungv oc, ndau wuov bun yie mbuo souv wuonv yiem Tin-Hungh, bun yie mbuo nyunc ndau wuov gunv longx yie mbuo yietc liuz nyei fuqv, dongh mangc maiv buatc nyei fuqv wuov, dongh mv gaengh duqv zipv, baac yiem Tin-Hungh laengz ziangx nyei waac bun jienv yie mbuo wuov, bun yie mbuo mv dungx mauv naaiv baamh gen ih jaax hnoi nyei fuqv. Ndau wuov Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh aac, siang mbiaangc piex Tin-Hungh nyei en. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh aac, tov Tin-Hungh tengx yie mbuo oc. Yie mbuo simv, hnoi-hnoi simv zuiz, hnoi-hnoi simv seix hnyouv nyei sic, weic zuqc yie mbuo hiuv duqv gorngv Saadaan gengh zouv ziangx dopc siqv yiem ziex norm dorngx, ziex norm dorngx nduov jienv yie mbuo, bun yie mbuo mau nyei ziangh hoc, ngorc nyei ziangh hoc haih duqv dorh mingh tiuv. Zaangc Diex Ziouv aac, tov Tin-Hungh bun yie mbuo souv wuonv yiem Ziouv oc. Tov Tin-Hungh tengx dauh dauh mienh muoz dongh mau, maaih deix mau, maaih deix zuqc seix hnyouv nyei sic nduov jienv, maaih deix mbungh mbienv hnyouv, ih zanc jiez gorn nziex leih go jienv Tin-Hungh mingh. Zaangc Diex Ziouv aac, tov Ziouv Tin-Hungh tengx jienv bun yie mbuo biaux cuotv hiuang hienv nyei qangx daaih yiem wuonv nyei qangx, nitv fatv meih Ziouv Tin-Hungh hnoi-hnoi oc. Ziouv aac, yie mbuo juangc jienv naaiv daux gaux kaux Ziouv nyei en, dorh ziec Ziouv Tin-Hungh, dongh Ziouv laengz ziangx ziex nyungc fuqv bun yie mbuo haih duqv zipv yiem gu'nguaaic tin-dorngh, yaac yiem mbuo hnamv Tin-Hungh nyei maengc. Yie mbuo laengz zingh Ziouv, juangc jienv daux gaux ih muonz nyei. Tov Singx Lingh aengx dorh yie mbuo jangx jienv Ging-Sou nyei waac mingh hingv. Daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aamen. Bye bye oc, bye bye. Dingh daaih yiem mbuo gunv go taux.